Pêl-droed byw nawr gyda Sgorio ac mae Sylwebaeth Saesneg ar gael ar y bottom coch. English language commentary is available on Sky Plus. Free view or Virgin Media viewers, please press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please go into settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Llawan ni te, y Seintiau Newydd yn erbyn y Barri. Sydd i roed y Barri ar y blaen. Elliot Richards ar ergyd a mae'r ail gôl i Oli Hulbert. Bale yn rhydd yn y cord. Mae drosodd bellach does a ddim amedd o hynny. Mae Williams yn bwydo Marshall. A dyma Dan Williams yn rhoi'r seintiau ar y blaen. Jordan Williams dim cam sefyll. Jordan Williams yn glir, hon fydd yr ail. Williams yn dyblu mantais y deiliaid. Mae'n gyfnod codi'r cwpanau. Gêm fawr ar ddiwrnod ola mis bach ac ar drothwy dydd Gwildewi. Mae dyn ni seintiau ar eich cyfer chi heno. Seintiau Newydd yn cwrdd ar Barri Rownd Derfynol Cwpan Nathaniel MG. Ni'n fyw o Stadiwm DragonBet fan hyn ym Pen-y-bont. Croeso ato ni, mae'n y groeso cynnes yma, mae'n y gyffro yma, mae Dylan Blaen yma hefyd yn gynghrair a hyfforddwr yn y Gynghrair yma. Croeso ato ni, Dylan. Diolch yn fawr. Noswaith dda. Cyfnod y codi cwpanau, mae'r seintiau'n hoffi gwneud hynny. Allan o ennill y Gynghrair nos Fawrth yng Ngheu. Codi cwpan heddiw, yw'r Barri'n gallu sbwylio pethau? Wel, bydd nhw sicr yn gobeithio bod nhw'n gallu, ti'n bod, a cyfle, na beth bydd y gair bydd yn drefnyddio. Mae'n cyfle enfawr i Barri yn ydy, cyfle i codi tlws, Rownd Derfynol, bydd y chwaraewyr i gyd yn gyda'r awydd na heddi fi'n credu i mynd ati. Mae dyn ni'r ddau dîm sydd wedi rheoli pethau'n domestig ar draws y blynyddoedd, ond mae yna blynyddoedd ers bod y Barri wedi gwneud hynny. Mae nhw'n rediad bach da ar hyn o bryd yn cael tymor da yn yr hanner ucha, yn wedi gyda'r ennill i ddwy gêm diwetha. Mae'n o help fydd hynny iddyn nhw. Ie, ydy, mae'n help enfawr yn y fe o ran hyder, fel sy'n sôn, ti'n bod, cipio'r safle chweched na yn hwyr yn y fe yn nhw'n ennill na. Wedyn yn gwybod bod yna gemau mor cystadleuol a'r safon sydd yn gyda'r tîmoedd na yn y chwech ucha. Ond, fel ti'n sôn, doi llechen lan yn y doi gêm diwetha. Fi wedi goleithio yn erbyn Cynarfon a Ceicona yn enfawr, felly mynd ati heddi. Ie, so hwnna ddim yn help i chi. Beth yw'r help? Reit, mae'n Rownd Derfynol, Merched Wrexham yn dathlu wythnos diwetha, cyfnod cyffroes ym Pêl-droed Cymru. Digon yn digwydd fan hyn ym Pen-y-bont. Sioned Dafydd yn ei chanol ni, yng nghanol y cae hefyd. Draw y Sioned. Diolch yn fawr, Iedl. Ie, i fi mewn cwmni da iawn fan hyn, achos mae Mark Barrett, cadeirydd Clwb Pêl-droed y Barri, yn cadw cwmni fi. Mark, thank you so much for being here in the middle of the warm-ups with me. We've got balls flying everywhere, but fans watching at home, fans here at Pen-y-bont today, Mark, will notice something slightly different about the Barri Town shirt, and it's something that I know is very, very close to your heart. Can you tell us a bit more about it? Yeah, so obviously I was diagnosed with prostate cancer in October, and I had no signs of the normal signs of prostate cancer, and unfortunately for myself, I got stage 4 cancers. It's metastasis my bones. And it wasn't just me at the club. Tony Barnett, one of the head coaches for the women's section, got prostate cancer and it's migrated. Tony, one of the boys, has been at the club for 10 years, one that would collect some money. He's got prostate cancer. And unfortunately, Callum, our captain's father, passed away 3 weeks ago from prostate cancer. So prostate cancer is just hit home massively to the football club and obviously to myself. If I can just get the message out and we get 1 or 2 guys to take an early diagnosis to avoid it happening to them, it will mean a lot. So the club's going to be doing a lot for runs and football events at Jenner Park to raise as much possible money for prostate cancer and prostate Cymraeg, because I think they're a little bit underfunded to Prostate UK. So we're going to be working massively with Prostate Wales and raising awareness and getting guys to not be a fool like me and go and get themselves tested.
Yeah, it's brilliant to see all the support that's surrounding everything that the club are doing. And of course, I have to ask you about Elliot Richards, who got also another cancer diagnosis very recently. And I think I'm right in saying you two have been on the same cancer ward as each other. Yeah, so I had my first chemo 2 weeks ago, and I had a problem with my face. So I was in Valindra for 6 days, and Elliot was on the same ward as me, and he's going through a pretty tough time. And a guy that's so young again, I think it hits home to us of what a terrible disease cancer is. And I just hope Elliot makes a really great recovery, because he's such a great kid, and obviously he'd be devastated that he's not playing here today, because he was working so hard to get here. But the club would all be massively behind Elliot and massively behind him. Just very quickly, Mark, how much are you looking forward to the Cup final? What an occasion for Barry Town. I'm massively looking forward to it. I think it's 9 years ago, 2017, that we actually played TNS in our Nemesis club in the Cup final. So yeah, it's great to be back here. We set some targets to begin the season. Steve's just done a fantastic job at the club, and the thing was top 6 we were at, and trying to push further up the league and try and get at least one Cup final. We weren't far away from the Welsh Cup. Unfortunately, didn't quite come right up Rill, but we're here today, yeah. So I'm sure we're going to put on a good show. Well, Mark, thank you so much for the chat, and on behalf of us all, we wish you the very, very best. Yeah, diolch yn fawr iawn i Mark Barrett, Elliot hefyd. Elliot, if you're watching, all the thoughts with you on Sgorio here. Good luck. Yeah, felly, Rownd Derfynol yma, yn emosiynol iawn o ran boys y Barri. Andy Legg sydd wrth y lliw, fe sydd wrth ar y cae wedi cael ei frwydr ei hun gyda cancer hefyd. Steve Jenkins yw'r rheolwr, yn Andy Legg mewn oherwydd cymwysterau ac ati. Dewch i ni glywed ganddo fe. Well, Andy, a huge afternoon to come for Barry Town United. First of all, how have the last couple of weeks been in terms of preparing for this momentous occasion? Yeah, it's been great. You know, we concentrated on the league first. You know, most important thing is get 3 points under our belt, and we've had two really good wins the last couple of weeks. We're looking forward to this. You know, with the pressures on TNS, they're the best team in the league, and we're just going to give it our best shot. Yeah, I wanted to ask you about your form in the league, getting that win away at Caernarfon and then beating Connors Quay as well. Has that been the ideal preparation for this afternoon? Yeah, absolutely. I think confidence is high. If we don't come into this game with the confidence they should have now, it's pointless playing in the cup final. But no, we know we've got a difficult task against TNS. They're a good side, and we know what we're up against, and we've got to perform today. A good side, so how do you get the best of them today? We've just got to stay in the game and hopefully take our chances. No doubt we will get chances. They'll definitely get chances. They'll create chances, no doubt. We just got to hang on in there, and hopefully we can get the odd goal that just wins us the game. In terms of the team, Andy, I would quite like to ask about the goalkeeper situation. You've got the young keeper, Joe Thomas, who's played in all the cup games so far. Are we going to see him in the final today? Yeah, possibly. Can't give too much away, but yeah, I think you probably would see him today. Keeping your cards close to your chest, that's fine. Finally, what will be the key message to the players before they step out onto the pitch? Go and enjoy it. You know, that's the most important. If they enjoy it, they'll play well and they'll run and help each other out, and hopefully we'll get the right result. If not, we'll get our best shot. Andy, diolch. Andy Legg gyda Sioned. Felly, Joe Thomas yw'r gŵr yn y gol. Fe sydd wedi chwarae mhob rownd yn y cwpan. Ni'n cyrraedd y rownd derfynol. Beth yw'r penderfyniad? George Ratcliffe, un o'r golgeidwed gorau yn y Gynghrair. Ond dylan flaen, maen nhw wedi cadw Joe Thomas beth am hynny. Ia, mae'n penderfyniad enfawr yn ydy. Ti'n bod mae lot i ddweud bod e'n penderfyniad cywir o ran fe sydd wedi chwarae y gemau. Felly bod yna cytundeb dechrau tymor bod y gemau cwpan. A maen nhw wedi cyrraedd y rownd derfynol, felly cadw gyda'r golwr. Ti'n gweld yn aml yn digwydd. Ond, yr ochr arall, ti wedyn yn gweld y gŵr yma, George Ratcliffe yn y fe, golwr gorau'r Gynghrair i fi, a sy'n gwmynt o safon, a mae'n cadw'r amddiffynwyr i gyd mor trefnus, ti'n meddwl, mae'n penderfynu'n enfawr, fe yw'r golwr gyntaf, i ddim ddewis e hefyd, felly gawn ni weld. Ie, chi'n canmol y penderfyniad, ydych chi hefyd yn meddwl, pwy o dyn dewr byddai'n gwneud unrhyw penderfyniad ar hynny. Reit, pan chi'n chwarae'r Seintiau Newydd, un peth yw aros yn y gêm, angen cymryd cyfleoedd yn dos e. Os da'r Barri y chwaraewyr i wneud hynny? Ie, ti'n teimlo bod e, nos e, ti'n meddwl am beth ti Owen a Hulbert lan blaen y car.
nhw yw'r teip o ymysodwyr tu am yn erbyn y Seintiau yna fe. Yw falle pan mae meddiant da Seintiau bod nhw'n gallu neidio mewn ar unrhyw pas sydd falle bach yn llac fel ni'n gweld fan hyn. Mae hon wrth ystwetha yn erbyn Cei Conna, jyst enghraifft o faint o broblemau maen nhw'n gallu achosi. Sicr, ie. Ti'n meddwl, ti'n bod Ieuan Owen, dyw e ddim y tala, ond yn aml mae yn y cwd cosbi na, yn y lle gywir, Hulbert hefyd, a bydd nhw yn sicr goff o fod yn clinigol heddi. Ni ddim yn gyfarwydd ag o dau ymysodwr up top, fel maen nhw'n gweud dyddiau yma. Efe na beth un o'n nhw'n chreuwyr gwahanol o ran hynny? Na, dau yn chwarae, ti'n bod lan yn arwain y llinell blaen, a beth ni'n cyfarwydd gyda Barri yn y system 3-5-2 gyda'r ôl ysgellwyr sydd wedyn yn golygu bod nhw'n gallu wario doi lan blaen y ca, Hulbert Owen. Partneriaeth dda, cydbwysedd dda rhwng y ddoi chwaraewyr fyd. Ti'n bod Ieuan Owen bach yn gyflymach falle fe sy'n rhedeg mewn tu ôl, Hulbert falle camu mewn a dal y bel lan. Ond y ddau yn weddol dda yn yr awyr hefyd ac yn gryf, yn dal y bel i fyny, a bydd yn sicr bydd angen i nhw ar yn dda heddi. A Hulbert ar hyn o bryd yn sgorio goliau hwyr, a wedi sgorio 2 mewn 5, falle bydd hynny yn ffactor pnawn ma. Na chi ddau chwaraewr, dewch i ni glywed gan fwy o chwaraewyr nawr, o'r naill tîm a'r llall gyda Sioned. Robbie, this is Barri Town's first cup final since 2017. This one's been a long time coming, hasn't it? Yeah, it has. We were unlucky last year. Wasn't quite our year, but yeah, we're making up for it now, and hopefully today's our day. In terms of your opponents, Barri Town, you played them recently in the league. Where do you see their strengths, and what do you need to be wary of as a collective? Yeah, we struggled there start of the season. It was a 0-0 draw, and the game at Park Hall the other day was really tight as well. They're very defensively organised and quite a big team. So yeah, we know their strengths, but we also know our strengths, and hopefully we'll play to our strengths today. They're a fantastic side, everyone knows that. They've done well in Europe last year, unlucky this year. But yeah, the games have been really close. We know what we've got to put right. We've just got to stay in the game for as long as possible, and we've had enough chances this season when we played them. We've just got to be more clinical in their box. We know what we're capable of. Even at the start of the season, we knew we had a good team, good signings in the summer, so we're always pretty confident. Silverware, it'd be amazing for the club. We've had a tough couple of weeks, but yeah, it'd be nice to top it off with some silverware. Happy, thank you, good luck. Dau chwaraewr profiadol fyna. Drychwch pwy sydd wedi ymuno gyda ni. Owen Tudur Jones ma ar gyfer y Rownd Derfynol. Pnawn Owen. Pnawn da. Ys y holi am Robbie Wilmot a Dan Williams, ond o ran Robbie Wilmot, mae wedi chwarae cannoedd o gemau yn y Gynghrair Pêl-droed, yn cyrraedd y Barri. Faint o ddylanwad mae fe wedi bod iddyn nhw? Mae wedi bod yn ddylanwad enfawr, a dwi'n meddwl dros y blynyddoedd, da ni wedi gweld ex-pros yn dod i fewn i'r Gynghrair yma, ac yn cael dylanwad, ond dwi'n meddwl mae'r gêm di symud ymlaen, ti'n gorfod gallu rhedag hefyd. Mae rhaid chdi ddal i fod yn ffit iawn, a dyma di Wilmot. Oherwydd mae'r dylanwad, mae'r elfen dechnegol sydd gan y fod, fi hwnna byth yn diflannu, ond mae o'n gallu rhedag hefyd sydd yn bwysig. Felly, dwi'n cofio Clayton Blackmore yn Bangor, ti'n gwybod, cael boys fel la, jyst siarad efo nhw, cael chydig bach o wybodaeth, mae'n gallu gwneud gymaint o wahaniaeth. Nes i holi Clayton Blackmore pan nath e rwyddo. Cwestiwn cyntaf, what colour shirts do they wear? Nes i weid blue, oedd e fel, oce, mi hoffi hwnna. Felly, oedd heb astudio fe gymaint hynny. Teimlo'n greulon o ran Dylan Blaen fan hyn, ti wedi bod gyda Llanelli tymor yma, a nath Robbie Wilmot, oedd hi'n bach o masterclass yn y cerbyn chi. Oedd e yn, ie, fi'n credu bod ni'n mynd i gweld efo ni'n unwaith eto. Ti'n bod, nath ni roi lot gomor o le i fe, a ni dy sôn fel oedd Owen yn gweud fyna, mae di'r ansawdd sydd gyda fe. Os ti'n rhoi gwagle yn canol cae Robbie Wilmot, mae gyda fe'r weledigaeth i ffeindio'r passes yma mlaen a'r rhediadau gweld nhw. Ond hefyd diddorol gweld bydd Theo Wharton yn canol cae gyda fe hefyd fyd, gyda profiad o ware'r gêm proffesiynol hefyd, felly dau chwaraewr yna sy'n mynd i cael dylanwad fi'n siŵr. A beth sy'n ddifur ydy, chwaraewyr da, ti'n meddwl, maen nhw'n cael gormod o le, ddylen ni wedi cael nhw lawr, ond maen nhw'n lefel wahanol, maen nhw'n gallu ffeindio lle yn rôl arall. Felly dyna'r gallu mae'n ddod, ond fydd o jyst ddim yn gweld ddigon o'r gymaint o hynna o'r bêl heddiw neb yn y Seintiau Newydd yn amlwg. Ie, bydd yn gêm wahanol iawn. O'n i'n clywed gan Robbie Wilmot, Dan Williams hefyd yn siarad fan yna. Mae fe'n un diddorol. Wilmot yn dod ar ddiwedd i yrfa, Dan Williams yn dod ar ôl gadael Abertawe. Ie, so Dan Williams di licio cael gyrfa fel Wilmot yn y cyngreiriad, dwi'n siŵr, ond i gwneud ti mewn ffordd chydig bach yn wahanol, ac heb os dros y blynyddoedd dwytha, mae di bod yn un o chwaraewyr gorau'r Gynghrair. Chwaraewyr mwyaf cyson y Gynghrair. Dim ots be di'r rôl mae'n chwarae. Mae'n chwarae yn yr amddiffyn bob un a hyn rwan fel cefnwr de. Ond hon yn y ffeinal Llanel gyda llaw. Gwneud y gwahaniaeth. Mewn gêm dyn, gêm bwysig, fodd yr un ath wneud yr hediad mwyn creu. Mae o'n dipyn o seren a fe rhaid i Barri wneud yn siŵr bod nhw'n cadw'n dyn iawn at y fo heddiw.
Mae'n chreuo'r talentog dros ben. Un peth sy'n taro fi am y Barri, ni sôn am Wilmot, wrth y modd yn gweld Hulbert a Owen, Mikey George hefyd. Efe Wilmot sy'n rhyddhau y gweddill weithiau? Ie, ti'n meddwl ni. Fe fydd y chwaraewr bydd nhw am ar y bêl, yna fe sydd gyda'r weledigaeth na fel ni'n sôn ar y techneg. Ond, ti'n sôn wedi Mikey George yna, fi'n credu Ellis Williams hefyd, a Codi sydd ar lawr y asgell. Nhw yn aml sydd hefyd yn creu i'r Barri yn y safleoedd ôl asgellwr yna. Mae rhaid fi ofyn am y gol-geidwad cyn ti fynd, Owain yn mynd fyny i'r pwynt sylwebu. 2 gol-geidwad, godi'r Gynghrair, ddim yn chwarae naill tîm o'r llall Nathan Shepherd wedi ynafu, ond penderfyniad yw e gan y Barri. Ia, gwahanol i'r Seintiau wrth reswm. Dwi'n meindio os ar ddechrau tymor ti'n deud wrth gol-geidwad ifanc, ti'n mynd i chwarae yn y Cwpan. Ond dwi'n meddwl bod hi'n wahanol pan ti'n cyrraedd ffeinal. Ti'n gorfod tynnu fe un ochr a deud, sorry mate, da ni'n gorfod chwarae'r tîm cryfa. Felly dwi'n synnu fod o'n dechrau, mae o'n dipyn o gamble, dipyn o benderfyniad, a gobeithio fydd y Barri ddim yn difaru. Mae'n stori i ni, mae'n bennawd cyn y gig gyntaf. Owain, diolch yn fawr iawn. Owain yn mentro fyny i'r pwynt sylwebu nawr, a mae'r gig gyntaf yn agosau fan hyn. Cyfnod codi cwpanau, mae rhain yn gyfarwydd a gwneud hynny yn dyn nhw. Golygfa gyfarwydd, y Seintiau Newydd yn codi'r cwpan yma. Deiliaid y 2 dymor diwetha, heb golli yn y cwpan yma ers Awst 2022. Derch ni glwb gan Craig Harrison. Craig, here we go. Another cup final for TNS. And I'm just keen to know, are your preparations different at all when you're preparing for a final like this one? No, not really. We pride ourselves on our preparation, whether it be a European game, a cup final, a league game, whatever it may be. You know, we're prepared properly. We've got very good staff that do a lot of due diligence and work behind the scenes to present to the players, how we want to play, and and then we work on it all week, and then it's over at the players. So no, prepare very well in all circumstances. In terms of where you feel your team are at the moment, just 1 defeat since November, I believe it is. Do you think TNS are coming into this game the strongest you've been all season? Possibly, yeah. But we don't want to get ahead of ourselves. It's a cup final at the end of the day, and as the old cliche says, and I don't want to be too boring, but whoever turns up on the day, it could quite easily, if you're not ready for it, forget form, forget where we are in the league, forget that we've only been beat once since November, and I think possibly we're one league win away from winning the title again. Forget all them things. Today is the most important game of the season, and that's the way our mentality needs to be from now. Yeah, not to take anything for granted, and of course Barry's form coming into this one, beating Caernarfon, beating Connors Key as well. The warning signs are there, aren't they? Yeah, we don't need warning signs. We've seen it. Every game this year against Barry's been really tough. We drew 0-0 away from home. I think we beat them 4-0 in the first phase, and then 1-0 not so long ago. So we both know each other. Got a lot of respect for Jenks and his team. He's done fantastic with Barry. So it's we just got to make sure we look after ourselves. And yes, we've got a lot of respect for Barry, as I've just said, and they'll be tough opponents, as they've proven on 3 occasions previously. But we've got to make sure we look after ourselves in our game plan and in our strategy, how we want the game to go, and go out there and make the game plan happen. Craig, diolch. Thank you very much, thank you. Craig Harrison, mor gyfarwydd ar rowndiau terfynol ma. Maen nhw yn y rownd derfynol, ar ennill yn efo Llandudno yn y rownd gyn derfynol. Mae'n gêm ddifyr, Dylan. Maen nhw wedi bod yn ennill yn ddiweddar, falle ddim yn chwalu pobl gymaint o hynny. A fan hyn, ni'n gweld yn efo Llandudno, felly Dan Williams, Jordan Williams, mae'n ddwy ddim o fewn hanner awr, a chi'n meddwl, mae hon ar ben. Ond, be nath Llandudno i aros yn y gêm yma? Ti'n bod o'n i disgwyl y gêm yma, ti'n meddwl unwaith gath nhw'r ail gol, ti'n meddwl stori gyfarwydd i ni, ond ti'n bod na beth sy'n bwysig yn efe bod tîmoedd bod nhw yn aros yn y gêm. Mae hyd yn oed 2 gol i fyny yn efe. Mae angen i cadarnhau, i sicrhau bod y cynlluniau yn cael ei wario, a wedyn, ti byth yn gwybod, ti'n cael 1 gol, a wedyn, mae'r Seintiau falle goffa eistedd nôl wedyn yn sicrhau'r fuddugoliaeth. Penderfyniad fawr yn fyna, yn dydi? Penderfyniad enfawr fyna, ti'n gweld diwedd y gêm, ti'n gweld diwrnod arall, hwnna'n cico'r smotyn, a na beth na Llandudno yn y gêm hyn, a diwrnod arall, gallen nhw cael yr ail gol na, a cymeryd y gêm mewn i'r cico'r smotyn. Bydd y Barri wedi bod yn gwylio hyn yn byddan nhw? Bydd y Barri wedi bod yn gwylio hyn, bydd y Barri wedi bod yn gwylio'r gêm efo'n Met Caerdydd, sy'n ni'n gweud dechrau tymor. Reina fydd y gêm, a nale fydd y blueprint sy'n ni'n gweud yn dod heddi. Un peth o ran y Barri, ni'n sôn am y tîm ar gol-geidwad, capten Callum Seintiau
ar y faint o golled fydd e. Seinti yn ebyn y seintiau, dwi ddim i fod heddi. Na, dwi ddim i fod. Colled enfawr i fod yn onest yn ydy. Mae capten y clwb, chwaraewr mor allweddol, ti bod canol can neu canol o'r amddiffyn, allweddol yn yr awyr yn y ddwy cwrt Cosby hefyd. Felly bydd e'n colled, ond fel i ni o hyd yn gweud, pan mae cyfleuon yna'n dod, cyfleu rhywun arall i camu mewn ar ei wneud stori am un heno. Wel ie, mae na i rywun, mae'n Rownd Derfynol, a mae'n fyw gyda ni ar S4C, tipyn o wyrgylch fan hyn ym Pen-y-bont, cannoedd o gefnogwyr y Barri wedi heidio yma. Mae'r gic gyntaf yn agosau. Rownd Derfynol Cwpan Nathaniel Cwpan y Gynghrair. Sut fydd y nerfau? Mae yna wyrgylch ffeinal yma. Mae'r bêl mewn at Sargent! A'r math o gol sy'n heiddi ennill unrhyw gêm. Sargent, os gyda gyfle am ail, y bêl at Sylwebaeth! Ac yn sydyn, mae'r llif ddore wedi agor. Quickly, mae'n gry, Sargent, sy'n fod y dair! Sargent,
mynd am ei hat-trick, Sargent, a mae di gwiro, a mae di chalu. Mae Cwpan y Gynghrair yn mynd i'r Seintiau Newydd. Tro diwethaf iddyn nhw gwrdd yn y rownd derfynol, yn dipyn o chreuwr nag oedd e, Chris Sargent. Hyfforddi, mae fe erbyn hyn ar Seintiau'n gobeithio am yr un canlyniad. Pwy fydd yn codi'r cwpan trawiadol? Mae Dylan Blaen wrth yn ochr. Ni wedi trafod digon am y gêm. Mae rhaid ni sôn am yr awyrgylch. Mae yna gymaint o bethau positif o gwmpas y Gynghrair. Un o'r bethau falle sy'n dal yn ôl i'r torfeidd ac ati. Wel, mae heddi'n enghraifft berffaith o beth sy'n bosib. Ydy, enghraifft berffaith. Ti'n bod, mae cyfnogwyr y Barri sydd o flan i fan hyn yn canu a mae mor dda i weld. Maen nhw'n clwb yn ydyn nhw sydd wedi cael cefnogaeth dda dros y blynyddoedd. Fi'n cofio 20 mlynedd nôl waren o flan torf yn Barri. Mor dda i weld a mor dda i weld bod na awyrgylch mor dda yma heddi am yr rownd derfynol. Os yw cefnogaeth yn cario chi, mae gobeith dyn nhw. Os mae yna gobeith, a bydd angen yna fe. Maen nhw'n gweld y 12th man, fi'n credu bod nhw'n gweud, bydd angen heddi yno nhw. Sicrhau bod nhw yn rhoi gêm a by'n siŵr wneud nhw i Seintiau Newydd heddi. Dylan, diolch yn fawr iawn. Mwy o waith gan Dylan Blaen i wneud yn mynd fyny i'r pwynt sylwebu a'r drwm na yn barod amdani. Ni'n aros i weld y chwaraewyr yn camu i'r cae. Dylan, dal gyfyn i gadw Dylan gyda fi, chos di'r chwaraewyr dal ddim di ymddangos. Mae popeth yn cael ei baratoi'n slic ar gyfer rownd derfynol. Felly maen nhw'n cadw'r chwaraewyr nôl yn y stafell newydd. Beth sy'n rhaid i'r Barri wneud yn gynnar yn y gêm i sicrhau bod y Seintiau ddim yn gwneud beth mae'r Seintiau'n gallu gwneud. Ie, ti'n iawn, yna beth yn gallu gwneud. Ni aml yn gweld y gêm yn dechrau weddol tawel wrth i Seintiau falle dim taflu sy'n cymaint o chwaraewyr mlaen. Felly bwysig i Barri bod nhw yn camu mewn i'r gêm, bod nhw'n cael eu strwythuren iawn ar cychwyn y gêm. Ti'n bod, bydd na bach o nefysrwydd gyda chwaraewyr, mae'n rownd derfynol yn amlwg, maen nhw'n gwybod bod e'n cyfle enfawr, setlo mewn i'r gêm yn bwysig, cael y cyffyrddiad gyntaf na yn aml, hwnna'n bwysig fyd, a wedyn, ti'n bod, pam deith cyfleuon, maen nhw'n mynd i cael y cyfleuon gyda Hulbert Owen fel ni wedi sôn, mae'r cyfleuon mynd i dod, cymryd nhw fydd y gyfrinach. Dylan, diolch yn fawr iawn am hynny. Reit, 2003, trethau'r Barri godi un o'r prif gwpanau, bron cwarter canrif wedi mynd ers diwedd ei oes air. Ni'n dal yng nghanol oes air y Seintiau Newydd sydd wedi para cwarter canrif. Cwpan i'w godi. Rownd derfynol yn fyw ar S4C. Ni'n mynd i ymuno'n tîmau sylwebu ni. Yn Saesneg, English language commentaries available. Former Barri favourite, Cain McLagan with Mark Jones. A mae Dylan Blaen ar ei ffordd i ymuno gyda Owain Tudur-Jones a Mike Davies. Wel, diolch Dylan, croeso bawb i Stadiwm DragonBet y Rownd Derfynol Cwpan Nathaniel MG. A 2 glwb mwyaf llwyddiannus holl hanes y gystadleuaeth yn cyfarfod. Y deiliaid, y Seintiau Newydd yn edrych i godi'r cwpan am y 12fed tro, tra bod y Barri wedi ennill y gystadleuaeth hon 4 gwaith yn y gorffennol. Y Seintiau Newydd fydd yn cychwyn fel ffefrynnau clir ar frig uwch Gynghrair Cymru ac heb golli yn y gystadleuaeth hon am 4 gêm ar 10. Nhw yn illodd yn 2024 a 2025, ond gall unrhyw beth ddigwydd yn y cwpan ac mae'r Barri ar rediad da. Wrth yn ochr i cyn chwaraewr Canol Ca Cymru, Owain Tudur-Jones. Owain, beth wyt ti'n disgwyl i ddigwydd heno? Wel, dwi'n meddwl unrhyw amser da ni'n gwylio'r Seintiau Newydd yn chwarae. Y disgwyl ydy bod Seintiau Newydd yn mynd i reoli meddiant, cael y rhan fwyaf o gyfleon ac ennill y gêm, ond mewn ffeinal. A mae'r ffaith bod yna gymaint o gefnogwyr Barri yma yn barod i gefnogi tîm nhw, bosib iawn fydd na sioc ar y ffordd, Mike. Wel, Dylan, wyt ti wrth yn ochr i da iawn am gyrraedd mor slic wrth o ochr y ca. Ond aros yn y gêm oedd geiriau Andy Legg. Aros yn y gêm yw'r nod yn enwedig yn yr hanner awr cynta? Ie, ti'n gwybod yn sicr, mae'n goffod rheoli disgwyliadau yn y fe o ran y chwaraewyr. Mae'n bwysig bob tro yn ebyn y Seintiau aros yn y gêm. A fel nathon ni sôn cyn y gêm fyna, mae nhw ddim wedi camu mlaen yn rhai gêmau, sydd wedyn yn rhoi cyfle. A dyma'r newyddion tîmau chi o ran y Seintiau Newydd, 4 newid o'r tîm nath curo Cynarfon wythnos yn ôl. Jack Edwards yn cadw i le yn y gôl, Dan Williams a Jack Bodden yn dychwelyd i'r amddiffyn, Jeffries a Brobl i'r ymosod bob ochr i'r prif sgoriwr Jordan Williams. O ran y Barri, 1 newid i'r tîm nath curo Cei Conna o gôl i ddim. Penderfyniad dadleuol cynnwys Joe Thomas yn y gôl yn lle George Radcliffe. Ond gwyliwch mas am y 2 ymosodwr chwym, Ollie Hulbert a Ieuan Owen.
Ie, dyma nhw siap y Seintiau Newydd, wrth gwrs, Dan Williams yn dechrau fel cefnwr de, ond wneith o ymuno efo boes ganol cae. Cornes yn y ganol cae, wrth y modd efo fo, cadw pethau'n syml, ac wrth gwrs, y dyn yn arwain i llinell ymosodol, Jordan Williams. Mae wedi bod o dan tymor yma, bydd yn gobeithio cael sgorio mewn rownd derfynol pnawn yma. A wedyn i'r Barri, siap maen nhw wedi ddefnyddio drwy'r tymor, siap mae'r chwaraewyr i gyd yn gyfforddus efo ddigon trefnus yn y cefn a'r trin ganol cae. Ni'n trafod o flaen llaw Wharton, Barton a Wilmot. Wilmot ydy'r dyn. Os mae'r Barri'n mynd i greu, mae'r rhaid i'r bêl gyrraedd i droed o gymaint as sy'n bosib. Dipyn o bwysau ar y dyn yma wrth gwrs, yn dod i fewn i'r tîm yn ddiweddar oherwydd anaf. Dwi'n siŵr fy'n nerfa, Seintiau Newydd di arfer ennill y gystadleuaeth yma, di arfer ennill bob gystadleuaeth jyst y bod, ond fydd y bachgen ifanc yma yn teimlo llawer mwy o bwysau o bosib na'r golis fel arfer. O rein gran Craig Harrison mor arfer a codi Cwpan a lle fod yn wythnos ffrwythlon iawn os bydden nhw'n ennill heno a ennill nos fawrth i godi'r uwch gynghrair hefyd. Ie, Joe Thomas yma mae'n meic lot o bwysau, y gol geidwa. Da ni wedi drafod o flaen cyn y gêm hefyd. Penderfyniad enfawr i fynd efo'r bachgen ifanc oherwydd yn y gystadleuaeth yma, fo sydd yn y gol, gobeithio geith y gêm dda. Ac o ran y dyfarnwr, Mr Rob Jenkins sydd wrth y lliw 36 oed yn dyfarnu rownd derfynol Cwpan y Gynghrair am yr eildro yn dilyn i berfformiad yn 2019 pan gododd Met Caerdydd y Cwpan. Wel, am y wyrgylch sydd gyda ni yma ar Stadiwm DragonBet a'r Barri sy'n cychwyn y gêm a cyffyrddiad cyntaf i Joe Thomas. Ni wedi sôn pa mor ddodleol ydy'r penderfyniad, ond y cychwyn sy'n bwysig fan hyn i dîm Steve Jenkins ac Andy Legg. Dechreuad da, pwrpasol gan y dreigiau. Un beth am ydi Barri, mae nhw yn cyfforddus ar y bêl. Ti'n gweld chwaraewr fel Wharton, ni wedi sôn am Wilmot. A na beth sy'n bwysig yn gynnar yn y gêm yw bod pob chwaraewr yn cael cwbl o cyffyrddiadau ar y bêl a yn setlo mewn i'r gêm. Cyffyrddiad da gan Owen ymlaen yn chwilio am ei bartner Hilbert. Wel, Andy Legg fydd wrth ochr Steve Jenkins heno. A tipyn o brofiad gan y gŵr yma yn dod mewn fel reolwr oherwydd y drwydded UEFA sydd ganddo fe. Mi oedd y ddau wrth y lliw yn 2010-11 pan gollon nhw yn y cwpan o 4-2 wedi amser ychwanegol. A Steve Jenkins sydd wedi bod wrth y lliw am y rhan fwyaf o'r tymor a fe fydd yn cyfarth y cyfarwyddiadau o'r ochr. Gemen erbyn y Seintiau Newydd chwarae 8 ennill dim 1. Ond gallu rhywbeth ddigwydd yn y cwpan, Dylan. Ie, bydd e'n gobeithio na, yn sicr. A'r gyffyrddiad cyntaf i'r gŵr yma, Edwards yn y gôl, yn dilyn anaf i Nathan Shepherd, y golwr arferol mewn ymarfer. Dyma Owen eto yn curo i ddyn yn yr awyr. Bach o ran taldra, ond mae'n codi'n bert yn yr awyr. Ydy, mae'n un o'r chwaraewyr sydd mor pwerus. Mae'n rhedeg yn gyflym, ond hefyd yn gallu neidio. A beth mae'n neud yw amseru ei naid yn berffaith yn ydy. Mae'n neud yn anodd i'r amddiffynwyr canol yma. Ie, jyst ar ddechrau'r gêm, be dwi'n sylwi'n barod, cwpl o funud ar y cloc, mae'r Barri'n rhedeg yn galad. A dwi'n licio hynna, dwi'n licio'r ffaith bod nhw'n dechrau'r gêm, ddim ar y droed ôl, ddim jyst yn hapus yn ei siap, a mae hynna i gyd yn dechrau efo'r ddau ymosodwr, Hilbert ac Owen, mae nhw'n rhedeg yn galad, dyn nhw'n rhoi eiliad llonydd i amddiffynwyr y Seintiau Newydd. Bêl hir, lawr ca, mae'n ras ar draws mae Will Richards. A Richards yn fodlon ildio'r tafliad. Yn gawr yn y cefn, fe fydd yn chwarae yn canol y triawd. Keston Davies un ochr iddo fe, a Ben Williams Margetson yr ochr arall. Williams, Dan Williams. Oedd sylw gyda ni yn ystod rhan gyntaf rhaglen. Sgorio yn y rownd derfynol yn erbyn Llandudno, gol wych o'r i hefyd rhediad o ganol can. Chwarae fel cefnwr mae e heddiw, dyma Jordan Marshall, y cefnwr arall.
Marshall. Dyma Jeffries rhediad cryf, lle yn agor lan o'i flan e. Mae'n mynd reit ar draws y cwrt Cosby. A gorfod o grysau melyn. Ac yn rhwystro'r cyfle mergyd am gol. Cyffyrddiad da gan Brobl, tu fiwn at Williams. Fe'n lledu di allan at Marshall. Digon o symudiad o'i flan e. Ti'n gweld y gynnar yn y gêm fan hyn o ran gyda Barri yn wario Hulbert a Owen lan y car, le mae'r gwagle i Seintiau yw gyda'r cefnir cefnir chwith. Ni'n gweld Williams yn ar y bêl. A mae hwnna wedyn yn meddwl bod angen i Wilmot i dod allan fan hyn. Gweld unwaith eto. Arwydd hefyd o bwysigrwydd cones yng nghanol car. Owain, mae e'n lledu'r bêl un ochr i'r llall fe rhyw quarterback. Yndi. Really licio hwn yn ganol cae. Achos mae o'n gwneud chydig bach o'r ddau. Mae'n cadw pethau'n syml yndi. Ond eitha godi ben dros y blynyddoedd, chwaraewyr canol cae Seintiau Newydd, pasio byr, dal i wneud, symud pobl o gwmpas. Lle mae gen hwn yr ochr arall hefyd, 40, 50 llath. A be mynd yn olygu ydy, maen nhw'n gallu symud o un ochr i'r cae yn sydyn iawn. Dylan y Barri fanna yn ceisio chwarae hunain allan o cwrt Cosby i hunain ac yn cael ei Cosby. Ie, ti'n bod, na'r stael sydd gyda nhw, ond beth sydd angen i symud i'r bêl yn gyflymach. Dim roi unrhyw cyfle i Jordan Williams i cael nhw lawr. Felly mynd i derbyn y bêl y gyflym a wedyn parod i'n gyflym. Bodyn am at Williams yn dod â Brobl. Mi oedd yn amheuaeth am ffitrwydd Brobl, ond mae'n cychwyn y gêm. Dyma Holden, trwy'n cyfryd gan Holden a Jeffries, a nôl at Holden mae'n dod. O dan bwysau yn cael ei bas a Redmond, y capten. Marshall, eisiau ei heibio i Mikey George, ond George yn sefyll i tir a geiriau hefyd. Ie, yn dangos y ti fan hyn yn y dia, Mikey George lan am y gêm. Ti'n bod un yn ebyn un fan hyn am ddiffyn. A o flaen i gefnogwyr ennill y bêl. Mae'n y dol da yma yn Stadiwm DragonBet. Nifer wedi teithio o Barc Jenner y prynhawn yma. A dyma Jeffries mlaen at Williams. Williams yn edrych i groesi. A wedi cic gornel gynta'r gêm yn mynd o blaid y deiliaid. A gwaith da gan y gŵr yma Williams. Ie, dwi wedi camol y Barri y ffaith bod nhw ar y droed flaen yn cael lawr. Dyn ni jyst gweld Jordan Williams yma jyst yn gwneud digon i achosi chydig bach o banic yn y cefn. Ond mae Barri'n rhedeg yn galad cael lawr, ond mae'r Seintiau Newydd ddigon da weithiau i chwarae o'i gwmpas nhw. Mae rhaid iddyn nhw wybod pryd i gael lawr fel tîm. Cones. A dymil y cwrt Cosby a'r ergyd gan Dan Williams ymhell dros y bar. Ond oedd y syniad yn un dda. Ie, syniad yn un dda. Ni'n gweld y Seintiau gyda sawl wahanol cic o'r gornel. A fan hyn maen nhw'n mynd at Williams wrth ymyl y cwrt Cosby a fe jyst yn ergydio dros y trawst. Ond, ti'n gweld nhw, maen nhw wedi bod yn ebyn y gêm Pen-y-bont, fi'n meddwl, beth nhw ar y sawl cic yn fyr, a wedyn nhw ar y rhywbeth o safle o fyna. Ac eraill o fod yn chwarae fel cefnwr ar yr ochr dde, mae'n ymuno ar ymosod cymaint a phosibl. Ond ti yn teimlo, Mike, maen nhw wedi methu cyfle hefyd, y dyn yma'n barod i gicio. Fatha, y dacteg i fi ydy, bachgen ifanc yn y gol, mewn ffeinal, y gic osod gynta sticio fer i benno, a gwn i weld os mae'n gallu delio fe. Tacl dda yng nghanol cae, ennill y bêl dros y Barri, lle fan hyn o flan Mikey George yn chwilio am gymorth, mae'n edrych am y rhediad gan ei gapten Robbie Wilmot. Wilmot yn croesi'n dda mewn i'r canol, a mi oedd yna dynnu ar Ieuan Owen. Mae yna waith am gic o'r smotyn, gewn ni weld yr ail chwarae yn y man. Wilmot eto'n croesi'n dda, gol geidwad ifanc yn dod amdani. A mae gei yn ei arbed e. Williams Margetson yn camu mewn. Yn paslac o ganol cae gan Theo Wharton. Pasquad at Ellis Williams wedi symud i'r Barri o Rydaman ac yna maen nhw'n chwilio am y bêl hir wedi taro yn berffeth
I drad Mikey George, a dyma'r cyfuniad o George a Wilmot. George yn croesi'n eisiau at y postyn agosa tuag at Hulbert. Mae'r Seintiau yn clirio. Mae hwn yn ddechreuad pwrpasol iawn gan y Barri. Llithriad fanna, a mae Jordan Williams drwodd, ond mae'r Lliman wedi mynd lan. Wel, oedd hwnna'n un agos. Am ddiffynwr y Barri yn llithro. Do'n i'm yn siŵr, Meic, oedd hi'n agos. Go'n i weld o'n efo'r ongl yma. A nhw'n i'm cweith i weld ti manna. O'n i'm yn meddwl bod o'n cam sefyll. O'n i'm yn meddwl oedd hi mor dyn. A da ni jyst yn gweld dwy groesiad o'r safon uchaf gan Wilmot. Wirio'r, doedd hon, no way never yn gico'r smotyn. Mae o fel ymysodwr yn mynd yn agos at yr amddiffynwr, jyst yn gobeithio bod yna rhywbeth yn digwydd. Na, dim byd. Fi'n siŵr bod Steve Jenkins yn holi'r fainc fyna, a oedd e yna drosedd ar ieuan o wyn neu beidio na. Bydd Owain Tudur Jones y chwarae yn parhau. Mae'n ddechreuad pwrpasol gan y ddau dîm bas ymlaen. Chwilio am Hulbert. Cyffyrddiad cyntaf hyfryd. Mae'n edrych o gwmpas am gymorth. Mae'n dewis lledu'r bêl tuag at Mikey George. George yn erbyn Redmond. Typical fel cyn ymysodwr, Mike Davies, bod chdi isio gico'r smotyn. Wel, o'n i'n meddwl bod i'n braich Magahi arno fe, mae rhaid dweud. Bas ymlaen, eto chwilio am Wilmot, a tro hwn mae'r peniad yn ôl, a mae'r drosedd nawr yn mynd o blaid y Seintiau Newydd. Oedd lot yn hwnna te Owain Tudur Jones. Dwi'n meddwl fod y dyn yma'n achosi problemau. Efo'i basio a'i croesiadau, ia, ond mae rediadau fo i gymryd safleoedd fel tu ôl i Marshall. Mae o'n dewis pryd yn neud yr hediadau, da ni'n gweld y fama eto, typical ymysodwr, deifio, trio twyllio, no way, a doedd hon, cic gornel ddylio hon fod, dim gic rydd. Ni wedi pigo fe mas cyn y gêm yn y fe Wilmot, a ni wedi gweld yn barod roedd yr ansawdd sydd da fe, pan mae bob tro mae'n cael cyfle yn y trydydd ola, mae hyd ansawdd ar y croesiad, rhoi hanner cyfle i Barri. Eto bas hir ymlaen. Gei Penion glir i'r Seintiau, mae'n mynd i fod mor bwysig o ran y deiliaid, partneriaeth yngddo fe a Bodenham, mas a hi at Williams. Brobl, wastad yn edrych os y gymaint o amser gan y gŵr yma, Ryan Brobl. Chwaraeodd e yn y Rownd Derfynol yn 2017, y trwy'r i'r clybiau yma gwrdd yn y Rownd Derfynol. O Ieuan Owen yn ydy, a bob tro, mae'n mor effeithiol pan mae'n tracio nôl fyna. Mae'n ennill y bêl sydd gymaint i Barri. A di wneud y dwywaith yn barod nawr yn yr munudau argoriadol yma. A Jetson. Really bad. Pas lac gan Margetson, Seintiau ar bêl, ond ni weld felly Jordan Williams i gefen at gol, yn rhoi pwysau ar y gol geidwad, ond yn methu dal y bêl i fyny ar yr achos hynny. Am ddiffynwyr Barri, yn gwybod bod nhw'n gallu mynd dim ar Williams. Oedd yna yn drosedd, oedd drod Redmond yn uchel ar Wilmot. Mae'n dadlau gyda un dyfarnwr Rob Jenkins, ond dim amheuaeth. Ie, mae jyst yn dangos i studs yn dydi. Sam gorfod o nerth yn ei, dim yn dacl. Wel, mae'n chydig bach yn ffodus. Mae'n chydig bach gwaith nag o'n i'n feddwl ar y pryd. Mae rhaid i gyfadda. Chwarae yn parhau. Dyma Mikey George. George yn erbyn. Ond George yn edrych rhedeg allan o lef yna. Ond Redmond, braidd yn ffodus i osgoi Cerdyn Melin. Yn golwg cynta ni a Craig Harrison yn edrych mor cool. Chwilio godi geinfed tlws. Wel, y 12 munud cyntaf Dylan wedi hedfan heibio. Ydy, mae wedi hedfan heibio. A fel nath Owain gweud, ti'n bod Barri dechrau ar y trod blaen, dwi'n ddim o'r unrhyw amser i Seintiau ar y bêl. Rhoeth pan nhw'n ystyn siap, ond pan mae cyfle'n dod nhw gwthio allan, maen nhw'n syth allan, sprintio allan, pwysau ar y bêl, a wedyn medru ennill i nôl yn gyflym. Dwi'n meddwl bod y gwendid i'r Seintiau Newydd, mae Barri'n cadw'r meddiant yn dda. Cwpl o weithiau, maen nhw wedi chwilio am bas i draed yr ymysodwr, di'r bwlch ddim yna. Felly, bosib iawn, pan mae'r cyfle'n dod i chwarae un bas tu ôl i amddiffyn y Seintiau Newydd i'r ardaloedd yma, dyn nhw ddim yn licio amddiffyn y sefyllfaoedd yma. Mae nhw'n cael eu cael lawr yn sydyn, mi oedd yn y dacl hwyr ar Marshall, wedi aros lawr.
Cestyn Davies, fe hefyd yn cael ei ddal. A Brobl a Cones a Williams rhyngddyn nhw yn cadw'r meddiant i'r deiliaid. A drwchwch ar y lle nawr sydd gan Ryan Brobl. 32 mlwydd oed erbyn hyn, 11 gol yn yr uwch gynghrair, wedi creu 11 hefyd. Williams yn ceisio clirio. Tacl hwyr arall. Yn ddiheiriad. Mae ambell i dacl. Cadarn. Ie, wbeth tebyg eto. Dwi'n meddwl just dangos i Studs Holden yn dod i fewn yn fama. Ti'n gwybod, mae'n chydig bach yn ffodus oherwydd ti'n sôn be, chwincio deiliad wedyn, a mae'n dal i goesas a fod i ar y cae, felly ar hyn o bryd, dwi'n eitha licio'r ffaith bod yna dempo a'r ddau dîm yn mynd amdani. Wel Dylan, bron cwarter awr i chwarae, bydd y gŵr yma'n hapus? Hapus iawn, ie, hapus iawn. Ti'n bod bydd wedi bod yn paratoi trwy'r wythnos a na beth bydd yn bod yn gweud o ran angen bod ar y troed blaen. Dim iste nôl, a yn sicr bod beth fel mwyn cychwyn y gêm wedi bod yn gwych. A hefyd falle dim cymaint o hynny o bobl yn disgwyl iddyn nhw ennill y gêm a heddiw. Aros yn y gêm oedd y nod gan Andy Legg. Bas ymlaen, Ieuan Owen. Rydych ar draws yn fanna. Rwy'n peth yn gweud yn namla gyda Seintiau, ti'n bod mae'r 20 munud o'r gêm yn gallu mynd le maen nhw falle yn iste nôl tym y bach, jyst i cael cibolwg ar beth yw'r systemau, a wedyn mae nhw fel sy'n taflu fwy o chwaraewyr mlaen, enwedig lawr yr asgell, a mae'r cyfleon yn dod, felly pwysig i Barri ddim i roi gormod o rhyddid iddyn nhw. Gwaith da yng nghanol ca gan Barton allan at Ellis Williams, cefnwr chwith tal yn erbyn Dan Williams. Pas da gan Redmond yn gweu y bel mewn i drad Holden. Un peth oedd yn amlwg Dylan, pa mor galed mae chwaraewyr Barri pa mor galed yn gofod o rhedeg heb y bel. Ie, ti'n iawn. A wedyn ti'n teimlo wrth i'r gêm mynd mlaen, hynny fe, a falle bod yr egni na'n mynd. Na lefydd gyda cyfleon, falle ni gael Williams fan hyn. Sgiliau hyfryd gan Jordan Williams i droi i ddyn a cheisio cael i ergyd am gol. Y Seintiau sy'n yn ailgylchu hefyd. Cyfnod da iddyn nhw fan hyn, Bodenham yn cael rhyddid y DragonBet i gario'r bel ymlaen. Holden at Marshall. Chwarae pwyllog am y neddgar. Yr hyn i chi'n disgwyl gweld oddi wrth y pencampwyr. A wedyn Cornes a'r bas hir yn chwilio am Marshall. Marshall reit lawr yn y gornel. Mae'r tafliad yn mynd o blaen y Seintiau, cyfnod da fanna. Ie, mae cyfnodau fel ma'n bwysig i Barri hefyd. Mae'n bod y Seintiau Newydd ddim yn creu dim byd. Dyn nhw'n gallu cael lawr yn galad drwy'r gêm, neu fydd ydyn, wel, fyddwch chi gyd yn nacyd hanner amser. Felly mae'n bwysig weithiau mewn siap, teimlo'n gyfforddus, a dyma sydd yn digwydd. Oherwydd ar hyn o bryd, mae'r 5 yn y cef, maen nhw mor drefnus, mae'r bylcha mor fach rhwngthyn nhw, a wedyn rhwngthyn nhw a ganol cae. Felly, o'n i'n teimlo Barri'n rheoli y symudiad yna mae'r Seintiau Newydd oedd mewn meddiant. Mae hwn oedd a tarw, dydy. Unwaith mae'n dechrau troi ac yn rhedeg yn galad. A troi Cestyn Davies cyn chwaraewr y Seintiau hefyd. Ie, nes i sôn am ydyn nhw'n mynd yn dyn yn y fe, a wedyn Jordan Williams yn amlwg di sylwi hwnna cychwyn y gêm, a wedyn disgwyl iddo fe ddod, a wedyn yn troi mor dda. Williams, pas lac gan Williams, yn cweit ar yr un donfedd a Brobl y tro hwnnw. Ond mae hefyd yn nodweddiadol, bod nhw'n chwarae 4 yn y cefn, pa mor bell lan y cam, y Marshall a Williams yn chwarae? Yndi, ond mae Dylan di sôn yn barod, nhw sydd yn cael ei gadael yn rhydd gan Barri. Mae Barri'n penderfynu, da ni'n cadw'n siap, ond da ni'n gadael ei cefnwr 10 chwyth gael lle. Os maen nhw'n ddifn,
gan nhw'r bêl drwy'r dydd. Ond unwaith maen nhw'n mynd yn uwch i fyny'r cae, wedyn mae'n y chwaraewyr Barri yn barod i wneud yn siŵr fod nhw'n ddigon tyn. 19 munud i chwarae yn y rownd derfynol. Y Seintiau Newydd dim, y Barri dim. Bêl hir, chwilio am Hilbert. Eto, y Seintiau sy'n clirio. Maen nhw digon hapus i fynd yn hir. Y peniad gan Williams, ond blan tro'r pwysig mewn gan Will Richards at George. George, a tro Barri yw e nawr i cael ei cael lawr yn sydyn. Y Seintiau yn gweithio'n galed oddi ar y bêl. Gorfodi y Barri am y nôl, a'r holl ffordd nôl at y gol geidwad Joe Thomas. Yn cyfarwydd y gweld y Barri yn cyffwrddus ar y bêl. Ti'n bod Keston Davies, Magison yn enwedig, ond Will Richards hefyd, ond yn digon cyffwrddus ar y bêl, y tri, a bydd dylai digon o gwagle gyda nhw pan maen nhw'n yn gwthio Seintiau nôl a bod nhw'n gallu adeiladu wedyn a reoli'r gêm gyda meddiant. Magison, hapus i dderbyn y bêl yn mynd yr holl ffordd nôl at y gol geidwad ifanc 20 oed. Ond maen nhw'n dod o dan bwysau fan hyn. Angen symud y bêl yn gyflymach, yn ôl mae'n mynd at y gol geidwad. Thomas yn cyrraedd hanner ffordd tuag at Owen, frwydr yn yr awyr. Y Barri'n gwneud yn dda, a dyma ras rhwng Bodenham ac Owen, sy'n ennill y ras nôl at Hilbert. Hilbert ychydig y tu ôl iddo fe, mae'n cael ei ergyd i mewn, ond mae gei oedd yno. Williams ymyl y cwrt Cosby, ond ddim pas cywir gan Williams. Wel, am gyfle oedd hwnna, a just arwydd i chi o gyflymdra Ieuan Owen yn erbyn Bodenham yn y ras. Dim ond un yn y llyddon yn fanna. Ie, ond ti'n gwybod beth, symudiad da. Nath nhw'n adeiladu allan o'r cefn, oedden nhw'n ddewr, a wedyn chwarae'r bêl tu ôl i amddiffyn y Seintiau Newydd. Dyn nhw'n licio. A wedyn, os ys y Hilbert di gallu just agor i fyny, ond y gymorth yn dod i'w ochr chwith, doedd o ddim cweit yn ymwybodol nag oedd i ben o lawr, oedd o'n chwilio am ergyd i hun, yn lle chwilio am ei bartner. Barton oedd yn gwneud yr hediad o ganol cae. Mae jyst yn dangos, os allwch chi gael y bêl tu hwnt i'r ddau amddiffynwr mawr, yn y ras mae Hilbert a Owen yn gyflymach na mae gei a Bodenham. A sawl gwaith mae'r Seintiau Newydd i chwarae yn erbyn dau ymosodwr. Ti'n gwybod? Dio ddim yn rhywbeth sydd yn digwydd yn aml dyddi yma. Ar hyn o bryd, mae jyst yn achosi problemau. Will Richards yn cymryd cyfrifoldeb. Pasach slick. Fyny'r yslys o'n camgymeriad gan y captain Wilmot. A nawr y bêl wrth drad Brobl. Mae Williams yn carlamu allan, tu allan iddo fe. Seintiau yn ceisio mynd trwy'r llinellau. Mae'r tîmoedd wedi cyfarfod tair gwaith yn barod y tymor hwn. Seintiau yn ennill y gemau ar neuadd y parc. Gêm gyfartal oedd i disgôr ar Barc Jenner. Ond yw'r Barri heb sgorio yn erbyn y Seintiau yn y dair gêm. Pas dda ymlaen at Jeffries. Mae Holden a'r bêl yn bwydo Marshall. Marshall mewn i'r cwrt Cosby, tynnu'r bêl yn ôl. O'r ergyd gan Jeffries yn gwyro allan am gic gornel, ond symudiad da eto lawr y chwith. Ie, symudiad da. Michael George gath i ddal allan o safle, ddoth o chydig bach yn uchel, yn rhy gynnar, a wedyn o'n a le tu ôl iddo fo. A chydig bach o look ydi hwn. Amddiffyn, briliant. Oherwydd mae yn yr fan ar lle i'r bêl daro fo. Diolch yn gwybod llawer amdani, ond symudiad da gan y Seintiau. Tybed y fydd hon ar ben y gol geidwad. Mae mewn at y postyn agosa, Brobl oedd a hi. Mikey George colli allan yn y frwydr yna'r y bêl wrth drad y Seintiau mewn gan Holden a Hilbert sy'n ôl. Mae neb o'i flanau. Dim ond Ieuan Owen yn camu mewn i hanner y Seintiau.
pob un nôl ar gyfer amddiffyn y gic gornel. Ond da, ti bod Hulbert jyst yn cadw meddiant yna fe. Maen nhw digon parod i ailgylchu'r bêl wedyn, a bod nhw'n medru ffeindio cwpl o basys, dim jyst yn cic y bêl lan y ca. Cwarter y gêm wedi chwarae, dim yr un arbediad amlwg, ond y cyfle yna i Ieuan Owen a Hulbert. A dyma fe unwaith eto Ieuan Owen. Owen eitha heibio i Cones tro hwn. A mae Cones yn neud i waith, ond mae'n dangos pa mor chwymwth mae'r chwaraewr yma Ieuan Owen. Wedi, mae 5 munud diwetha nawr ni wedi gweld yn y channel yma normal, ond beth sy'n dda fan hyn fe, bod yn mynd y tu allan a wedyn medru croesi. Ti'n gwybod bob tro, mae cic o'r gornel yn mynd i ddod, os ti'n mynd lawr o'r ochr tu allan. Nath pawb yn dda fanna do. Wharton yn ganol cael yn gwneud gwaith mor dda, a wedyn rhyddhau Owen, nath o'n gret, yn positif, ond wedyn chwarae teg Cones hefyd yn gwneud i waith. Trafodaethau pwysig dwys rhwng y ddau hyfforddwr, Jenkins a Leg. Mae'r triawd amddiffynol i fyny o'r cefn, mewn at y postyn agosa, y Seintiau yn clirio. Nôl gan Ellis Williams, ond mae'n rhy agos at y gôl geidwad Jack Edwards, ond mae fe'n casglu yn gyffwrddus. Rwy'n stredig fyna, ni gweld 2 cic o'r gornel yn cael ei torri allan ar y postyn gyntaf. Ti'n meddwl mae angen i sicrhau bod ti'n mynd dros y chwaraewr yn y postyn agosa i medru rhoi cyfle i chwaraewyr. Redmond yn sgubo'r fer allan ac Brobl yn hyfryd. Brobl yn croesi mewn tuag at Jordan Williams, peniad pwysig. Holden yn adennill meddiant. Cones eto allan at Brobl. Mae Williams yn disgwyl ar yr yslis. Maen nhw'n dewis newid cyfeiriad y chwarae. Bodenham yr amddiffynwr yn ymuno ar ymosod. Mae gan Jordan Marshall. Amddiffynwyr y Seintiau i gyd yn hanner y Barri. Ceisio ychwanegu personnel i dorri lawr amddiffyn styfnig y Barri. Williams yn erbyn Ellis Williams. Da ni jyst yn gweld pa mor ddefn mae Barri fel tîm, ond ymosodwyr Barri. Felly Owen, ymosodwr, mae o'n chwarae fel cefnwr de ar hyn o bryd. Hulbert, mae o'n newid fel cefnwr chwith. Mae'n jyst yn cael ei gwthio nôl, ond maen nhw'n ddigon cyffyrddus. A'r peth bwysig wedyn yw pan maen nhw yn ennill y bêl nôl, bod nhw yn neud cwpl o basys fel bod nhw'n mynd lan y ca. Ti'n bod, os maen nhw'n mynd i fod jyst amddiffyn fyna a cael ei pinio mewn fel maen nhw'n gweud, mae'n mynd i fod yn anodd iawn. Ond mae belled, a nhw wedi gwneud yn gwych. As ymlaen dros ben amddiffyn y Barri. Mae mewn i'r canol ar prawf i Joe Thomas. Mae'n casglu ac yn rhyddhau yn yr un symudiad. A dyma Ellis Williams yn carlamu dros hanner ffordd. Williams gynt o ryd aman. Bas ymlaen a Hulbert. Mae'n bas dda hefyd. A dyma Wilmot lle am ergyd efallai. Mae'n dewis croesi mewn i'r canol tuag at Hulbert. Ac yna Ellis Williams oedd ar y postyn pella. Mae'n gyfle da. Ond cyffyrddiad cynta gwael ar y postyn pella. Croesiad hyfryd arall gan Wilmot. A tro y Seintiau yw nawr i ymosod. Pas Letraws gan Brobl at Marshall at i gapten Redmond. Ceisio gweu y bêl lawr a creu lle i Marshall i groesi. Mae mewn at y postyn agosa. Mae'n frwydr ymyl y cwrt Cosby. Williams at Brobl. Fe'n croesi. Oedd yna gyfle da fanna yn y cwrt Cosby am ergyd am gol. Lle gan Rory Holden. Ond nid ar ei drod cryfa. Credu fyna, ti'n bod, bydd y braidd yn siomedig. Dwi'n credu zon ar ei drod chwith fes y wahanol stori. Ond i fi, ni'n gweld yn barod le mae'r gêm yma na fe i y Seintiau y gorlwythiad lawr ochr y ca oherwydd bod nhw 2 yn ebyn 1 a mae'n meddwl bod Ieuan Owen neu un o'r chwaraewyr canol ca goffod dod allan i amddiffyn. Ond ar yr ochr arall wedyn yw os mae amddiffynwyr y Seintiau wrth ni gweld Brobl yn mynd mewn. Ond os ni'n gweld amddiffynwyr y Seintiau, Danny Williams, Marshall yn mynd mlaen, wedyn mae'n creu y gwagle lawr ochr y ca Ieuan Owen i redeg fewn i. Brobl a Williams yn creu y dda lawr yr asgell dde i'r Seintiau. Dyma Williams ar y bêl yn dewis torri tu fewn ar ei drod chwith ar arbediad yn un dda gan y gôl geidwad Joe Thomas.
Ond gormod o le gan Dan Williams i dorri tu fewn i'r amddiffyn. Ac yna ergyd nerthol o'n arbediad da gan y gŵr ifanc. Ie, da ni wedi sôn am Williams yn do ar ffaith mae'n mynd i gael lle, ond unwaith mae'n cyrraedd yr ardal yma, mae rhaid i rywun gael lawr. Alli ddim gadael i Dan Williams ddod i fewn i'r cae fel yma, just techyn i'r cwrt Cosby a sy'n neb dal di roi pwysau. Ond chwarae teg i'r gol geidwad ifanc, mae di dechrau'r gêm yn ddigon cyfforddus. Mewn â hi at y postyn agosa, reit o dan y bar. A mae yna wthiad yng nghefn chwaraewr y Seintiau. A Danny Redmond o dde. A mae'r gicrydd yn mynd o blaen y Seintiau. Chydig tu allan. Ieian Owen ar drosedd. Ie, yn amlwg, mae'n gwybod beth mae'n neud. Mae jyst yn rhoi di gorff i fewn twtch bach. Jyst i drio gwneud yn siŵr. Mae yn drosedd, dim y drosedd fwyaf yn y byd, ond yn amffodus fydd o'n siomedig fod o wedi gwneud hyn. Ac yn enwedig o weld y dyn yma'n barod i danio. Fel Joe Thomas yn adeiladu i wal, Rob Jenkins yn gwneud yn siŵr bod y Barri nôl y degllath. Mae hwn mewn safle gwych i'r chwaraewr yma, Ryan Brobl. Cones yno hefyd, trod chwith neu trod dde. Tipyn o ddadle yn y wal amddiffynol. Ond Brobl sydd â hi o gwmpas y wal, a mae'r gôl geidwad yn gwneud yn dda. Yn plymio i'w chwith. Ie, jyst yr un feirniadaeth, os mae wedi mynd rownd o wal a dal taro'r targed, i'r wal ddim yn y lle cywir, yn y lle cyntaf, ond chwarae teg i Thomas, mae'n cael ei hun draw i'r ochr chwith ac yn arbediad digon cyffyrddus. Pas dda gan Wharton fanna, ac yna maen nhw'n sgubo'r bel allan at Mikey George. Wilmot a Margetson yn creu y triongl. Methu creu cyfle i groesi'r bel, am tafliad yw'r gorau gewn nhw. Dyna pas wych gan Theo Wharton fyna, jyst yr weledigaeth i weld, wrth bod y bel yn dod mewn i fe, wario trwy'r llinellau. Tafliad mewn i drad. Hulbert, yma Hulbert, dim lle i droi. Wharton yn ymuno, a Brobl yn cynorthwyo yn yr amddiffyn. Oedd yna drosedd fanna, oedd yn y diwedd. Rob Jenkins yn edrych. Lle am bach o fantais, dwi'n credu, o blaid y Seintiau yn y diwedd. Wilmot ar Brobl. Ie. Ie, da ni jyst yn gweld y fama. Brobl yn cymryd risg. Yn barod i gario'r bel, heibio cwbl o chwaraewyr, so wedi colli hi. So fe mewn twtch o drwbl. Ie. Pwy fydde ti'n dewis yn dy dîm Dylan Blaen? Wilmot neu Brobl? Lle cael y ddoi. Ddoi nhw'n arbennig yn ydyn nhw. Yn ei gweld ar ôl y gêm. Ie. Cyllid oedd y broblem yn Llanelli, fi'n credu, lle bydd ffordio un ar llall na. Nathon ni gweld Wilmot yn redeg y sioe, ond jyst rhoi gormod o wagledd o fe, ond jyst ni wedi gweld yn barod hyn, ond ni faint o ansaw sydd gyda fe. 3 groesiad ar yr arian fel maen nhw'n gweud mor belled. Williams yn dod yn ddwfwn i gasglu'r bel a cadw'r symudiad i fynd. Dyma Jeffries. Jeffries i'r Seintiau. Mae wedi gwneud yn dda. A mae'r gôl geidwad wedi gwneud yn dda hefyd ar y postyn y gosa. Gyfer y mestyn i freichiau fanna. Ie, nath o mor dda, yndo. O'n i'n jyst yn poeni am eiliad bod wedi cymryd rhyw gam chydig bach yn ormod heibio'i bostyn, ond na, fodd yn gywir. Felly bod ni'n jyst yn poeni gormod gan i fod o'r ifanc mae'n gwneud yn gred, chwarae teg. A fe ddyn ni'n dweud gymaint o mantais ydy fe o ran hyder yna fe. Dechrau'r gêm mor dda a nawr sicrhau bod e'n trefnu yn y cefn yna, peth bwysig yna fe. Defnyddio hyder wedi cael y dechrau'r gêm a nawr rydyn ni bwydo mewn. Ie, da ni jyst gweld llawio fa yma. Wilmot jyst yn ceisio rhaid y bel dros Marshall. Jyst chydig bach is yn yr ysgwydd. Ac fe Barri ddim eisiau gweld neb yn gorau gadael y cae. Ddim eisiau gweld unrhyw un efo unrhyw fath o anaf, achos maen nhw mor drefnus. Maen nhw'n drefnus a maen nhw wedi bod yn sefydlog hefyd o ran y triawd yn y cefn. Wel, yr holl amddiffyn. Rhagor o Pêl-droed i chi yn nos Fawrth. Mae Cei Conna
yn croesawu y Seintiau Newydd. Nos Fawrth am hanner 7 yn fyw ar S4C clic ar holl llwyfannau. A fydden nhw'n ennill y Gynghrair digon posib. 15 pwynt ar y blaen, 6 gêm i'w chwarae. Ond wrth gwrs, dim ond y dwbl, allan nhw'n gwneud y dwbl domestig yn hytrach na'r treble welon ni y tymor diwetha. Dyna pam maen nhw mor benderfynol o godi'r llws cyntaf yma. Hyn o'ma yn Pen-y-bont. Ond mae'r Barri hyd yn hyn wedi chwarae'n arbennig o dda, yn drefnus, yn gadarn. Ond dyma Williams dros y Seintiau, allan i'r asgell at brobl. Y ddoi mae wedi cyfuno cymaint. A nawr mae Jordan Marshall ar lawr. Atal yn y chwarae. Gwni weld o'n fel mae'n llithro. Dwi'n glanio, sy'n byd efo'i ben no. Felly, wel, ond ar ryw gic nhw'n i gael o'r ongl yma, os ar ryw styd, Penelli o bosib. Wedi dalu gyda'i Penelli. Be mae'n neud wedyn, dwi'n teimlo ydi gafal yn ei wyneb, gafal yn ei pen, a wedyn mae'r gêm yn gorau cael ei stopio, ond mae'n gweld llawer yn ni. Wel, wrth gwrs, y chwarae'n dod i ben Owain, ond wrth gwrs y Seintiau oedd ar meddiant. Cyfarwyddiadau craff gan Steve Jenkins i Ieuan Owen, chwaraewr percla y Barri yn yr hanner awr cynta yma. Jyst yn ei weld Marshall yn wella fan hyn ar y car, oedd jyst mor dda i weld Barri, a fan nhw'n sprintio nôl wrth y Seintiau yn ymosod, a ti'n bod Hulbert yn mynd nôl, Dan Barton yn mynd nôl, a bod nhw yn ei safle, wedyn mynd wneud yn anodd wedyn i Seintiau torri nhw lawr. Wel, arwydd y pa mor gryf yw carfan y Seintiau. Fi'n credu felly bydd rhaid nhw'n newid fan hyn, gan Danny Davies oedd yn cynnesu. Felly, digon posib fe fydd Danny Davies yn dod ymlaen yn lle Marshall. Fe fydd yna drefnu. Gall Redmond chwarae fel cefnwr hefyd. Ond y Barri'n ennill y bêl yn ôl. Mae gan Mikey George. Sy'n gael tipyn o lwyddiant lawr o'r asgell dde yma yn yr hanner cynta. Fe a Wilmot yn cyfuno'n dda. Mae gan Theo Wharton. Wharton, chwaraeodd yn y gystadleuaeth hon, dros Llanelli. Yn colli yn erbyn y Barri, ond gyda'r reolau newydd, mae hawl â chi chwarae. Yn y rownd derfynol, sa'n deall y reol na gwbl dylan blaen, felly allwch chi esbonio. Mae yn un diddorol, ti'n gweld, pan ti'n gweld sefyllfa fel sydd wedi digwydd gyda Theo Wharton, dyw e ddim yn teimlo'n gywir, ydy? I'r law car ras, wneud Owen yn dda i ddal hwnna, a mae wedi methu a mae'n dafliad i'r Seintiau. Barri'n ceisio cymryd mantais o'r ffaith bod y Seintiau Newydd lawr i 10 dyn, jyst am gyfnod byr yn fanna, ond yn amlwg be bynnag ddigwyddodd i Marshall ydy glanio'n anghyfforddus. Pwy a wyr, ond fydden ni'n dymuno'r gorau efo rwan. Wel, un o'r goreuon yn dod ymlaen yn lle Jordan Marshall, Danny Davies. 30 mlwydd oed erbyn hyn wedi ennill y cwpan yma yn y 2 flynedd diwetha. Chwaraewr Cymru Ec, môr o brofiad yn Ewrop. Yn debyg bod Marshall efallai yn dioddau o gyfergyd. A dyma Jordan Williams, lle o'i flaen e, Holden wrth i ochr e. Mae'n gryf, mae'n dod o hyd i Holden. Y Barri yn gwibio nôl i'w saifleoedd, ond mae'r bêl gan Brobl, ond blaen trod, Ellis Williams, gwaith gwych gan y cefnwr chwith. Mae'n chwilio am y bas nesaf, mae'n mynd tu fyw, mae'n un cywir hefyd. Gwych hwnna gan Williams, a ti'n meddwl, mae Cydi wedi bod yn warin gyson allan fyna i Barri hefyd. Ti'n meddwl a fe, achos gwaith amddiffyn Ellis Williams yw bod wedi cael ei figo heddi edrych ar ôl Brobl. Mae nhw'n ddau chwaraewr, digon tebyg i'w gilydd, a 2 ohonyn nhw wedi cael ei dyrchafu o'r ail hain. Bas ymlaen yn dda, dyma Hulbert,
Chwaraewyr mewn melyn yn gwibio i'r canol, ond ar ben I hun yr oedd e. Mae'n taro'r bêl a byn Bodenham, a mae'n gic gornel. Ie, gwaith da unwaith eto gan Barri, ddigon am yneddgar mewn meddiant, disgwyl am y bwlch. Wharton di bod reit yn ei chanol I, a wedyn jyst yr un bas yma tu ôl. Amddiffyn eto, lawr yr ochr chwith. A mae'n gwybod, reit, dwi'n mynd I drio ennill cic gornel am yma. Do'n am llawer o gefnogaeth iddo fo yn y cwrt Cosby, nath o mor dda. Will Richards. A Margetson I fyny o'r cefn, ond i'n fer yw I. Cyfle I Wilmot I daflu ddim mewn i'r cwrt Cosby. Mae'n dod nôl ar ei drod chwith. Mae'n bêl dda, ond Edwards yn gyflym oddi ar ei linell. Wel, mae yna safon gan y dyn yma, ond nath nhw fethu cyfle rhyw eiliadau nghynt. Dewis y bas anghywir. O bosib fel chwaraewr, ti'n chwilio am Wilmot, achos ti'n gwybod fod i'r dewin. Ond weithiau ti'n anwybyddu pas well. Ond na chwaraewr yn y cwrt Cosby, mae'n safle ar ben I hun bach am chydig eiliadau. A nwcus. Mae'n edrych yn debyg bod Danny Davies wedi yn mynd I chwarae yn union ble o Jordan Marshall. Felly dim newid I siap a ffatrwm y Seintiau, y deiliaid wrth gwrs. Wedi bod yn dioddau o anaf Danny Davies. Byddech chi'n fel arfer yn disgwyl gweld e yn yr 11 yn cychwyn. Dyma Bodenham. Ni'n agosau at 5 munud ola'r hanner. Hanner digon difyr. Y Barri yn aros yn y gêm yn union fel ddwedodd Andy Legg yn ei gyfweliad gyda Sioned. Dyna oedd y nod ac I greu cyfleoedd, a maen nhw wedi gwneud hynny hefyd. Williams, Dan Williams, hynny yw. Ni'n meddwl bod hi bach yn dywyll. Rwy'n rhoi pint yn y metr. Y llif oleadau, fi'n credu bod rwy'n wedi rhoi 50 ceiniog ychwanegol yn y slot. Yn wahanol iawn I Met Caerdydd, nithwr wrth gwrs methiant yn y llif oleadau a'r gêm rhyngddyn nhw a Llansawel yn gofod cael ei gohirio. Dyma'r Seintiau yn croesi mewn i'r canol. Bodenham, siŵr oedd e'n ergyd neu beidio, ond gwastraff gan Brobl yn y diwedd a mwy o rwystredigaeth I Craig Harrison. Roedd yn uchelgeisiol yn ergydio mor bell, a ti'n meddwl os ti Barri, ti digon parod os ti'n gweld nhw jyst yn ergydio o mor bell tu allan y cwrt Cosby. Mae'n dangos bod nhw'n neud I swyddi nhw a bod dim unrhyw gagleoedd yn cael ei creu. Wel, os edrychwn ni nôl ar yr hanner gyda 5 munud I chwarae, ergyd Dan Williams yr arbediad gan Joe Thomas ac yna Ieuan Owen ar hanner cyfle I Hulbert, a dyna'n wir ydy'r cyfleoedd sydd wedi bod yn yr hanner cynta yma. Ac wrth gwrs dau amddiffyn mwyaf llwyddiannus yr uwch gynghrair yn herio I gilydd fan hyn. George yn chwarae'n dda yn safnu'r cefnwr, mor benderfynol. Ie, mae'n llwaith ti bod bob tro ni wedi dod lan yn erbyn y Barri, ti bod yn amlwg Wilmot, ond mae Mikey George, mae'n chwarae'r mor gyson iddyn nhw, lawr y dde fan hyn. A dyma fe'n, ni'n mynd I ddweud ychydig gormod o'i flanau fan'na, ni'n mynd I ganmol Theo Wharton am y gwaith creu yn fan'na yng nghanol cael, ddim batrwm bach pert, ond dwi'n sydd I gethid o fe, mae'n dangos yn ei wyneb e. Tan y pas ola. Wel, cam syniad yn amddiffyn y Seintiau, a chyfle fan hyn I Hulbert. Hulbert yn disgwyl yr hediad gan George, croesiad I mewn, ac mae'r gol agoriadol wedi dod. A Ieuan Owen sydd I chael y camgymeriad reit o'n flaenau ni fan hyn. Amddiffyn y Seintiau yn stond, ac yna'r croesiad o'r dde. A pwy oedd yno, ond Ieuan Owen I rwydo. Mae wedi bod yn ddreinen yn yslys y Seintiau trwy gydol y hanner. A nawr mae wedi cael ei heiddiant. Y Seintiau Newydd dim. Y Barri 1. Ie, a'r Seintiau Newydd jyst yn llac mewn meddiant ynddo. A chwarae teg, Wilmot yn gwneud mor dda I ennill y meddiant, ond Hulbert reit yn ei chanol I hefyd. A wedyn, mae o jyst yn fyw, dydi. Mae'n fwy byw na unrhyw un o'r amddiffynwyr Owen. Mae o'n teimlo I hun, reit, os mae yna gangymeriad yma, lle
all y bêl syrthio, a mae o'n y fan lle, a mae o'n gorffan ni mewn ffordd mor naturiol. Sam amser i feddwl, mae'n jyst yn gwybod, mae'n y fwlch yma fewn â hi, dim problem o gwbl, a mae'n anodd dadla fod y Barri ddim yn heiddi bod ar y blaen. Fe sonio ni am bwysigrwydd y gôl geidwad ar gychwyn y prynhawn Dylan Blaen a'r camgymeriad cynta gan Jack Edwards. Ie, ti'n bod oedd fel sefyll hanner disgwyl i'r amddiffynwr i glirio'r bêl, ond ti'n goffod cymeryd rheolaeth yn y fe, na beth bwysig fel golwr cymeryd rheolaeth, ond faint mor dda gan Ian Owen. Ni'n gweud ti'n bod yn edrych yn hawdd yn y diwedd, ond ti'n goffod fod yn y safle cywir, yna beth mae'r ymysodwyr gorau, maen nhw hyd yn y safle cywir. Y Seintiau'n ceisio taro yn ôl, munud a hanner i fynd. Wel, y sonia si ar gychwyn y noson, pa mor bwysig fydde'r gôl gynta hyn yma, gyda'r Barri wedi rhoi cymaint o egni mewn i'r hanner cynta. A nhw sydd wedi gael y gôl, a dyna'n union beth oedd Andy Leg am. Ie, fel yna Owen gweud, mae'n heiddiannol, ti'n bod ni wedi cael sawl tro maen nhw wedi mynd lawr o'r ochr dde yma mewn i'r gwagle, maen nhw wedi creu y hanner cyfleu o'na, a nawr wedi cael y gôl. A y ddwy gêm diwetha, ddwy llechen lan. Dwi'n meddwl mae'r pwynt o pa mor aml da ni'n gweld tîm yn cyrraedd ffeinal a mae canlyniadau nhw cyn y ffeinal yn siomedig. Mae gen nhw un llygad ar y gêm fawr os lici di. Lle mae'n gweld, dwi'n meddwl bod ni'n gweld tîm yn y Barri. Gwni weld beth i gwyddill yn fama. Robl at Jeffries. Jeffries wedi gwneud yn dda i reoli. Mae'n gosod y bêl at Danny Davies. Davies yn hawlio bod yn alawio, ond y gorau geithau yw Kit Gornel yn hwyr yn yr hanner i'r Seintiau. Ia, be da ni'n weld ydy perfformiad gan dîm sy'n chwarae dda. A di cael canlyniadau dan yr wythnos a dwytha. Maen nhw wedi cario hyn i fewn i'r hanner cyntaf yma yn sicr. Momentum, yn gair mor allweddol yn chwaraeon yn dyddiau. Kit Gornel i'r Seintiau. Reit o dan y bar gôl geidwad wedi gwneud yn gampus i ddyrnu mor bell o dan bwysau. Gwych gan Joe Thomas, ond y Seintiau yn adennill. Yn croesi'n beryglus ymwyl y Cwrt Cosby. Holden yn creu lle i'w hunan o dan bwysau. Wharton yn gwneud yn wych fanna. Na, gwych gan Wharton. Oedd yn bwysig bod e'n dod allan yn gyflym a gwthio nhw'n ôl. 2 funud wedi cael ei ychwanegu. Wel, bydd Andy Leg a Steve Jenkins wrth i boddau gyda perfformiad i tîm. Craig Harrison yn rwystredig a dydyn nhw wedi creu bron dim yn yr hanner cynta yma i ddeud y gwir. Edrych nôl ar ergyd y gŵr yma gath i harbed gan Joe Thomas. Williams yn lledu ddi allan at Danny Davies, ond unwaith eto Wharton sy'n cyrraedd y bêl gyntaf yn y gyfle ryddhau. Y sgoriwr Owen mae'n cael blan trod iddi, ond bach gormod arni. Edwards a nawr drwchwch ar y Barri yn ceisio cael pennau amddiffyn y Seintiau lawr, ond mae Magei yn dod o hyd i Williams. 30 eiliad o'r hanner cynta yn weddill. Y tymheredd yn syrthio'n gloi yma ym Pen-y-bont, ond mae'n twymo'n hyfryd ar y ca, y Barri ar y blaen o gôl i ddim. Gôl Ian Owen i drydydd yn y gystadleuaeth. Williams eto. Redmond ymlaen. Danny Davies, oedd yna gyfle da fanna, oedd hi'n rhediad arbennig gan Danny Davies o'r cefn a'r bas yn berffaith ato fe. Ia, Mikey George sy'n mewn gymaint o drwbl yn fama. Diolch yn gwybod beth sy'n digwydd o gwmpas, so mae'r rhediad Danny Davies yn cael y gorau ohono fo, ond y Barri diolch beth ddim yn ildio o safbwynt nhw. Wel, chwyban ola yr hanner a'r gŵr yma, Ian Owen a'i drydydd gôl yn y gystadleuaeth sy'n gwahanu'r tîmoedd. Gwaith da gan Mikey George yn croesi. Dan Williams yn cael yr ergyd am gôl i'r Seintiau, ond ar yr hanner Jenkins a Leg fydd yn hapus. Y Seintiau Newydd dim, y Barri 1.
Rownd Derfynol i chi heno ar S4 ac am gêm sydd gyda ni, y Seintiau Newydd, y Cewri, nhw sy'n rheoli yn erbyn y cyn-gewri o bosib, y Barri. Mae oesair nhw wedi hen ddiflannu, ond yw er fi'n dychwelyd heno, dyma'r gol, Ieuan Owen yn taro ar ddiwedd yr hanner cynta, a mae'r Barri ar y blaen. Un nos ole leiad, oedd hwnna'n dipyn o glasur, gewn ni glasur heno o ran y gêm yma, sgwni. Y Barri ar y blaen, dylan blaen y cadw cwmni i fi. Nath e ddod lawr o'r pwynt sylwebu, i'r ddau ni'n mynd, wel. Sdim mwy ddweud dylan, weithio? Na, ti bod, ni'n edrych a wedd yn amlwg Seintiau ffefrynnau enfawr cyn y gêm, ond wnaethon ni sôn yn beth i canlyniadau Barri yn arwain mewn i'r gêm yma, a'r hyder oedd hwnna mynd i roi iddyn nhw, a yn sicr maen nhw wedi cadw fynd fel maen nhw wedi bod yn gwneud yn y Gynghrair, a perfformwyr arbennig yn y hanner gyntaf yma. Nes i holi cyn y gêm, pa mor bwysig oedd cymryd cyfleoedd o stan o'r chwaraewyr i wneud hynny. Nes ti sôn am Ieuan Owen, Oli Hulbert, a nhw oedd wrthi. Wel, Owen yn benodol, teimlo fel eiliad fawr iawn. Ie, nathon ni sôn ond fe cyn y gêm yn beth i faint mor peryglus mae pan mae gwagle'n cyrraedd, ond ti bod ni wedi gweld lawr y dde yma trwy'r gydol y hanner gynta, a camgymeriad gan y golwr falle ddim yn cymeryd rôleth o Cwrt Cosby, ond fel ni'n gweud yn beth i'r ymysodwyr gorau, maen nhw o hyd yn y lle gywir ar yr amser cywir, a fan hyn Ieuan Owen yna i roeddi yn y rwyd. Ie, mae'n hawdd beio'r golgeidwad, ond mae'n chwaraewyr o'i flaen e hefyd. Mae lot yn digwydd yn fan'na. Oes, a ti jyst yn disgwyl bod rhywun yn cymeryd reolaeth, a wedd na diffyg cyfathrebu rhwng y chwaraewyr, so ni'n gwybod o le ni, ond fyna mae angen. Yn aml, y person sydd dod tuag at y bêl, jyst cymeryd reolaeth a clirio ddi. A fod yn positif yn yr amddiffyn fyna, a bydd nhw'n siomedig iawn i roi'r gol na bant. Un o'r chwaraewyr eraill o'n i sôn am cyn y gêm, fel chi'n neud yr Barri drwy'r tymor. Robbie Wilmot, gyntaf Gynghrair Pêl-droed, cannoedd o'n ddagosiadau yn y Gynghrair Pêl-droed, a ni wedi gweld herio'r. Ydyn, nathon ni sôn cyn y gêm yn y fe. Bod ti'n rhoi gwagle iddo fe, ond mae'n ffeindio'r gwagle fyd, na beth sy'n mor dda yn beth i Wilmot. Ti'n bod yn aml allan ar y dde yma, ni'n gweld yn ffeindio gwagle, a wedyn bob tro yr ansawdd, bêl yn y lle gywir trwy'r amser, y cywirdeb yna, a mae o hyd wedyn yn rhoi'r amddiffynwyr o dan bwysau. Pan mae'r doi yn y Cwrt Cosby, Owen a Hulbert, mae'n hala i Seintiau amddiffyn. Digwyddiad ola na gyda llaw, dal i drafod, oedd na gic o'r smotyn fyna, bach o ddadlen y pwynt sylwebu. Ie, o'n i ddim yn teimlo lot na i fi, ti bod, oedd just amddiffyn gadan yn y fe, a wedyn Ieuan Owen yn amlwg yn mynd lawr, edrych am cic o smotyn fel mae'r ymysodwyr yma'n neud, ond dim i fi. Seintiau, sut bydden nhw'n teimlo ar yr egwyl? Gen i weld rhai cyfleoedd o'n ymlaen, ond bydden nhw'n siomedig? Wel, yn amlwg maen nhw'n colli, ond bydd am y perfformiad. Ie, bydden nhw braidd yn siomedig. Maen nhw wedi creu, fel ni'n gweld mor aml gyda nhw, y gorlwythiad yma lawr ochr y ca. Ni'n gweld yn aml yr amddiffynwyr chwith a dde, bod nhw yn ymuno mewn gyda'r ymosod, fel y marshal fi'n credu yn yr amser yma. Na ble mae gwagle mynd i fod i nhw yn erbyn yr ôl asgellwyr yma a creu'r problemau fyna. Beth fydd nhw bach yn rwystredig arno, ni'n gweld cyfle fan hyn Danny Williams ac yn arbediad yn dda, ond beth fydd nhw yn rwystredig yw bod nhw heb creu cyfleon, falle ti fewn y Cwrt Cosby. Mae popeth wedi bod tu allan y Cwrt Cosby yn y rhan fwyaf. Eto fan hyn ni'n gweld y golwr yn gwneud yn dda, cic-rydd. Ond siomedig fydd nhw, a fe'n amlwg bydd Craig Harrison yn edrych yn y stafell newid i newid pethau, a fi'n credu symud y bêl yn gyflymach, na un peth fydd angen wneud, a taflu fwy o chwaraewyr mlaen. Chi'n gwybod, mi fydd na ymateb gan y Seintiau. Byddech chi'n disgwyl hynny, ond i'n sôn dechrau rhaglen, mae'n gyfnod codi'r Cwpanau, wel ceisio cyrraedd y rowndiau terfynol. Bydden nhw penwythnos nesaf, gledd o gemau, gyda ni 3 gêm fyw o ran Sgorio, y Ffrent y Cwrdd y Bangor, Rhyl Carnarfon, a hefyd Wrexham Caerdydd, y merched. Mae merched Wrexham newydd ennill yn erbyn Caerdydd yn y Gynghrair pnawn yma, ar ôl ennill yn Rownd Derfynol tlws y brif adran penwythnos diwetha. Pethau mawr yn digwydd o ran y gêm ddomestig. Reit, fan hyn, ar yr egwyl, ni'n mynd i gael hoifach. Sioned Dafydd yn cael cwmni, un o ser y Seintiau sydd allan gyda ganaf yn anffodus. Ie, mae fe'n braf iawn cael cwmni Leo Smith. Wel, Leo, Seintiau ar ei holi o gol i ddim hanner amser. Be nes ti o'r hanner cyntaf yna? Mewn ffeinal, mae yna lot o pethau'n gallu digwydd, ond dwi'n teimlo fatha, maen nhw wedi dechrau offi da hefyd, ond dwi'n bod weithio mae'n angen bach fwy o composure, fwy gen ni, gallu symud nhw o gwmpas, ond dwi'n meddwl, maen nhw wedi dechrau reit cry hefyd, ond dwi'n wedi gweld llawer o cyfleoedd gen ni, ond dwi'n gobeithio wan
second half, bod hwnna di reid cic fyny tina i gallu ddod allan wan yn barod. Ti yw'r y môl o slicio di nawr, achos beth ti'n credu fydd Craig Harrison yn gweud yn y stafell newid yna? Wel, dwi'n meddwl bod fi angen deud, ond dwi'n meddwl bod ti'n mynd lawr un dim hanner amser mewn ffeinal, dwi'n meddwl bod mae hynna gyd yn siarad dros dy hun, so dwi'n gobeithio wan eithaf ogia sydd do fyny a sylweddoli faint o fawr ydy'r gêm yma a faint o bwysig ydo i ni fel clwb. Nawr, yn anffodus, Leo, i ni ddim wedi gweld ti tymor yma. Ti wedi bod mas gyda Anaf, ti wedi cael brec o gorfod neud cyfweliadau gyda fi hefyd, ond siw mae rehab yn mynd, pryd allan ni ddisgwyl gweld ti nôl mas ar y ca? O'n i'n siarad ddoe, dwi'n meddwl, 7 mis a ydy wwan, a mae rhywbeth o'n gallu bod 9 i 12 mis, ond dwi wedi bod yn treinio ers dros mis cyfa wan full time efo'r hogia, so mae bob dim yn dy gres, dwi wedi arwyddo 2 flwyddyn arall, so mae'na sense reit positif i fy hun hefyd, ond dwi wedi gweithio'n galed i ddod yn ôl lle bynnag, so dwi'n gobeithio yn yr wythnosau nesaf gael chwarae, dwi yn chwarae wythnos nesaf i'r under 19, so mae hwnna reit bwysig a rhywbeth i allai edrych ymlaen i. Wel, Leo, diolch yn fawr am damser, a ni ffili aros i weld ti nôl mas ar y ca, diolch yn fawr. Wel, dyna ni, mae'n amser am egwyl fer fan hyn. Gôl Ieuan Owen sy'n gwahanu'r 2 dîm ar yr egwyl. Oes ma sioc ar y cardiau. Dewch nôl ato ni mewn cwbl o funudau.
croeso nôl I Pen-y-bont y Barri ar y blaen yn erbyn y Seintiau Newydd. Tipyn y stori gyda ni ar y regwr wrth i ni weld y ddau dîm yn camu nôl i'r cae. Dyma'r gŵr sydd wedi gwneud y gwahaniaeth, Ieuan Owen sydd wedi chalu, a ni'n sôn amdano fe cyn y gêm, ac Owen wedi taro Redmond yn ceisio codi I dîm. Seintiau wrth gwrs yn rheoli yn y gystadleuaeth yma ac yn gyffredinol dros y tymorau diwetha. Y Barri ddim wedi codi prif gwpan ers 2003. Nhw oedd yn rheoli am flynyddoedd. Yr oes air yna rhyw gwarter canrif yn ôl. A'r Seintiau Newydd sy'n rheoli erbyn hyn wrth gwrs. Stori'r gol geidwed wedi bod yn amlwg hefyd. Be fydd y penawdau erbyn y chwiban ola? Ni'n barod am yr ail hanner. Nôl ni at y tîm sylwebu. Wel, diolch Dylan. Wel, beth gath I ddweud yn y stafell newid y Seintiau sgwn I digon o geiriau hallt mae'n siŵr achos bydde Craig Harrison ddim yn hapus a'i dîm ar ei hôl I o gol I ddim. Gol Ieuan Owen I drydydd yn y gystadleuaeth a gol gynta y Barri yn erbyn y Seintiau Newydd y tymor yma mewn 4 gêm. Y tro diwetha i'r Barri Sgorio yn erbyn y Seintiau oedd yn Rownd Derfynol y Cwpan yma y tymor diwetha a'r gŵr sgoriodd Cain McLagan sydd yn y pwynt sylwebu yr bwtwm coch dyn ni. A mae yna gigrydd cynnar yn y gêm i'r Seintiau. I'r Barri rwan, mae'r 5 munud 10 munud nesaf yn bwysig. Watson jyst yn rhoi meddant I ffwrdd, ddim cweit yn sylwi bod Barton wedi gwneud yr rheded I ffwrdd oddi wrtho fo, a Barton jyst yn trio helpu fe allan wedyn. Ond mae'r dechrau'r ail hanner yma mor bwysig. Ar y blaen, sy'n eisiau eistedd nôl a gwneud rhyw gangymeriadau sy'n mynd I arwain at gyfleoedd. Cones a Brobl dros y gicrydd. Brobl mewn â hi. Peniad pwysig allan o'n Williams sydd yn ymateb gynta. Jordan Williams. Y Barri'n gweld hi'n anodd I glirio. Ac yna Barton yn clirio lawr ca yn rhoi pwysau ar amddiffyn y Seintiau. Nhw'n rhithro nôl yn Cones sydd â hi ac ar ei drod chwyth mae'n sgibo'r bêl allan yn hyfryd at Danny Davies. Davies yn rhoi pwysau ar Mikey George, creuwr y gol agoriadol. Y Seintiau yn dechrau ar y drod flan yn yr ail hanner yma. Williams yn ceisio lledu ddi, ond George sydd yn y ffordd a mae wneud unrhyw le y tro ar hyn o bryd i'r Barri. A allwn ni ddisgwyl Dylan ton ar ôl ton o ymosodiadau gan y deiliaid. Ie, yn sicr bydd angen I Barri amddiffyn y cwt cosbi yn dda. Cadw trefn. Pawb, os o'n nhw'n cyfathrebu, os o'n nhw'n paso rhywun mlaen, neu os o'n nhw'n dilyn rhediadau, bwysig cyfathrebu, bwysig cadw siap. A'n amlwg y cwt cosbi na'r lle allweddol I amddiffyn. Mae tempo Yr Seintiau yn sicr wedi codi'r tempo Owain ar ddechrau'r ail hanner. Yndi, yn enwedig yn ganol cae. Ti'n teimlo bod Cornes, Redmond, oedden nhw mor dawel. Bron ddim yn gweld y bêl o gwbl, dim dylanwad o gwbl. Felly, wrth gwrs maen nhw wedi cael pryd o dafod a disgwyl gwell gan Craig Harrison o'i dîm. Felly, yn ganol cae, ond fel dwi'n deud, i'r Barri rwan, os mae'r ymateb yna am y 5 munud 10 munud cyntaf yn yr ail hanner, dyn nhw'n creu unrhyw gyfleoedd. Wedyn, bydd y Barri'n gallu tyfu fewn I ddim fwy a mae'n bwysig bod nhw dal I ymosod I hynna. Wel, hefyd, Dylan, ti'n meddwl ni'n mynd I gael gwers mewn lladd y cloc gan y Barri? Wel, o'n i'n wrth o Owain yn siarad, o'n i'n meddwl, so fi ar yr ystlys nawr, ti'n meddwl rheoli'r gêm, fel nath Owain gweud, mae 5 neu'r 10 munud nesaf yn allweddol bwysig pan mae Barri cael cyfle felly jyst arafu pethau. Arafu pethau lawr, sicrhau bod pobl yn ei siap a bod nhw gyd yn fel nes I sôn cyfathrebu a bod nhw'n cadw'r siap na, cadw'r Seintiau flan nhw. Bêl hir lawr ca ac unwaith eto Joe Thomas yn gadarn yn casglu. Ti'n gwybod be? Hogyn ifanc ydi o, a mae wedi gwneud yn wych hyd yn hyn. Pan mae'n cael I ddwylo ar y bêl, mae'n taflu allan mor sydyn. A ti'n meddwl, weithiau mae angen y profiad na. Ddylia bod un ar amddiffynwr yn dweud, oi, slofa lawr, met, da ni'n breather bach. Ie, neu ffigio neu rhywbeth. Jeffries a rediad da mewn i'r canol, tu hwnt I Jordan Williams. Rediad mwyaf pwrpasol y noson gan Isaac Jeffries. Ond y Seintiau yn methu gorffen. Wel, ni'n meddwl bod yn drosedd fyna i'r Barri, dyma Holden yn bwydo Brobl
Bêl yn mynd o dan I drad e. Mae'r Seintiau'n cadw'r meddiant. Williams at Holden. Mae hwn yn gyfnod da i'r deiliaid. Enillodd yn 2024 a 2025 yn ceisio codi'r cwpan am y 12fed tro. Rhan bwysig I Barri fan hyn, pan maen nhw yn ar ennill y bêl, y meddiant, mae'n bwysig bod nhw falle goffa teithio gyda bêl, achos bydd neb o flaen y chwaraewr sydd ennill y bêl nôl, bwysig falle bod nhw'n barod I teithio. Cyffyrddiad hyfryd fanna at Danny Davies, ond mae'r bêl wedi mynd dros yr ystlys pen pella a chyfleu'r Barri I gymryd anadl. Danny Davies mlaen yn lle Jordan Marshall yn safle'r cefnwr chwith. O, rhediad pwrpasol fan hyn gan Hulbert, a mae Hulbert yn rhyddhau y Sgorio Owen, a mae wedi parhau a'i rhediad, ond y gol geidwad Jack Edwards oedd I ar I linell yn effeithiol, ond y ddau ymosodwr yn cyfunio'n hyfryd. A wedyn tu ôl iddyn nhw, oedd Bart yna Wilmot, oedden nhw'n rhyw ddal nôl, rhyw hanner gwneud yr hediad. O, bron bod Barri fel tîm rwan yn deud wrth Hulbert ac Owen, os da chi'n ymosod, da chi'r ben eich hun, boes. Dyma Williams i'r Seintiau, a Miller Cwrt Cosby. Brobl yn troi ac yn ergydio. Gwaith amddiffynol effeithiol gan Margetson yn y fan ar lle I atal yr ergyd gan Brobl. Cones. Ond, Bêl wedi rhyngipio gan Ellis Williams. Williams ar garlam lawr y chwith. Cones ar I ole. Ond y paslac tu fewn. A dyna beth sydd falle sy'n bryn o chwarae Ellis Williams. Mae'n gwneud y rhediadau pwrpasol, ond y bas nesaf I gadw meddiant mor bwysig dylan. Ie, nes I just sôn o fe pwysigrwydd bod nhw'n teithio gyda'r bêl I cael nhw allan o I hanner unan. A nath e mor dda, o wedyn, just angen iddo fe sicrhau ansawdd cywirder ar y bas, wneud y bas na, wedyn bydd y Hulbert a Ian Owen yn cael yr hanner cyfleuon na. Sbiwch ar y dacl ma de. Dio ddim yn stopio. Sa fo'n mynd ar y nerves I, os oes ni'n chwarae'n erbyn o. Mae'r math yna chwaraewr a tisio boes fela yn dy dîm di yn dwyt. Wel, Chris Sargent ar yr ystlys bydd hwn yn rwystredig. Sgoriodd e'n hat-trick yn erbyn y Barri yn y rownd derfynol yn 2017. Ennill o beder I ddim yn oswaith honno. A'r cefnogwyr sydd wedi gwneud y daith o groes oswallt. Mor arfer I fod aillai ar y blaen yn codi cwpanau. Yn siŵr yn holi cwestiynau ar hyn o bryd. 7 munud mewn i'r ail hanner. Thomas yn cael ei hasti gan y dyfarnwr. Yn ôl wrth drad Edwards. O, Edwards o dan bwysau. Ond y Seintiau yn y diwedd yn chwarae ffordd allan. Bas da gan Ceston Davies. Williams yn troi yn dda am wr mor dal. Come on, boys, come on! Yes! Keep the ball moving! Gair I atgoffa chi does dim amser ychwanegol heno. Os fydd y sgôr yn gyfartal ar ddiwedd y 90 munud, byddwn ni'n mynd yn syth at giciau o'r smotyn. McGay. Allan at Danny Davies. Mewn i'w patrwm arferol o chwarae am y neddgar. Mae'r bas Brobl yn iawn. Ymlaen mae'n mynd tuag at Jordan Williams. Peniad da allan. Barton yn o gynta. Wel, bydd blinder, dwi'n siŵr, yn ffactor wrth I ni fi mewn i'r 20 munud ola. Bydd ni'n clywed Craig Harrison yr ystlys fan hyn yn gweud ddim wedi cadw'r bêl I symud y bêl yn gyflym. Ergyd Ishel. A na beth sy'n mor allweddol na fe, ti'n gweld ar yr ochr yma. Sicrhau bod yn symud chwaraewyr Barri o gwmpas, wneud y gwaith, a wedyn wrth i'r gêm ymlaen, falle wneud y gwaglen a cael ei creu.
Ond ergyd arall o tu allan y Cwrt Cosby Owen. Ia, a mae'n profi pa mor anodd ydy'r Barri i dorri lawr. Mae mor syml o hynna, mae yna gymaint o chwaraewyr, just o ran y pellter yn berffaith o safbwynt amddiffynol iddyn nhw. Maen nhw wedi gwneud mor dda, ac yndi maen nhw'n mynd i flino, ond ti'n gwybod be, pan ti ar y blaen, a ti'n gwybod ti'n gallu ennill tlws, ti'n gallu rhedeg yn galetach, os maen nhw'n ildio un gol, fydden nhw wedyn yn edrych yn fwy blinedig. Ar hyn o bryd maen nhw'n edrych yn ddigon cyffyrddus yn ei siap dal i fod. Awst 2022 oedd y tro diwetha i'r Seintiau golli yn y gystadleuaeth hon. 4 o gemau yn ddiweddarach. Dwi'n meddwl bod hi'n gem i Ben Clark, i fod yn onest. O ran yr egni sydd ar goll, dwi'n teimlo'n berfformiad y Seintiau Newydd hyd yn hyn. George yn cyrraedd na gynta. Edrych o gwmpas ymgymorth Wilmot i fiwn ar Wharton. Mae hwn yn chwarae da. Dyma Barton. Barton rownd y gornel. Yn y diwedd, mae Barri yn penderfynu mynd yn hir a mae'n ras rhwng Ellis Williams a Magei. Tafliad i'r Seintiau fyddi. Digon o ddewis ar y fainc y Seintiau. Danny Davies eisiau wedi dod i'r ca, ond Ben Wilson wrth gwrs. Oedd wedi symud o Edrionians. Mae fe'n opsiwn arall fel blaenwr, ond dyma'r prif sgoriwr, Jordan Williams. Williams, ond o dan drad. Isaac Jeffries, mwy o rwystredigaeth i'r tîm hyfforddi dwi'n siŵr, ac yna'r bas hir i'r rhyddhau Hulbert. Hulbert yn carlamu lawr yr asgell dde. Mae'n edrych o gwmpas, yn chwilio am gymorth. A George sydd yno. Drwch ar y lles i gan Theo Wharton fan hyn. Williams eto, y ddau Williams. Ben a'i gilydd. Pwysau fan hyn ar y gol geidwair oedd yn y gyffyrddiad fan'na ar Ieuan Owen. Ond na, mae'n mynd i fod yn cerdyn melyn am blymio. Jack Edwards yn rhithro oddi ar ei linell a gafodd y cyffyrddiad ar Ieuan Owen. Rob Jenkins yn gweud na, Owen yn plymio i'r llawr a melyn i'r blaenwr a'r sgoriwr. Oedden ni'n gweld ti'n dod yn dod yn. Mae o mor glyfar, a ti'n gweld yma yma. Di ddim yn gicio smoti. Does o ddim cyffyrddiad. Ac o'n i weld dwi'n, os ydi o... Ti'n gwybod, mae'n chwilio am ryw fath o gysylltiad. Ydy'r Dave gweitha dwi'n rioed i weld? Na, di. Ond mae'n gwybod, mae o jyst yn meddwl bod na gic yn mynd i ddod ar ei sowdl, a felly chwarae teg i'r dyfarnwr. Mae cerdyn melyn i Steve Jenkins, y prif hyfforddwr, am ddadle. Ond mae Owain yn gywir a'i esboniad y lan. Odi, a fi'n teimlo hefyd le wedd e ar y ca, ti'n bod oedd e gwybod oedd e'n mynd tu wrth y gol, a felly yn teimlo bod yna cyfle felly i cael y cic os motyn. Williams ar draws wyneb y gol. Cyfle am ergyd o ymyl y Cwrt Cosby. Mae Brobl yn ceisio setio fel an ar gyfer un o'i gyd o chwaraewyr yn ceisio gosod un ofalus. Maen nhw yn cadw'r meddiad. Mae gan Dan Williams. Williams at Redmond. 57 o funud wedi chwarae. Gol Ieuan Owen yn parhau i wahanu'r tîm oedd yn Rownd Derfynol Cwpan y Gynghrair. Wharton. Mae wedi bod yn gampus yng nghanol ca i'r Barri. Gosod y bêl tu ôl i Bodenham. Sonio ni reit o'r cychwyn pa mor bwysig a pa mor allweddol fydde cyflymdra Ieuan Owen a Ollie Hulbert. A maen nhw wedi bod yn wych yn y llinell flan yn cael lawr am ddiffynwyr y Seintiau Newydd. O'n i just yn meddwl hefyd, os ydy mae'n cynllun perffaith ar gyfer cwrth ymosod, dyma fe, yna fe. Mae dati chwaraewr fel Wilmot i'r ansawdd, croesiad fan hyn. Jeffries, o, gwaith da. O wedyn y cyflymder lan y ca. Gwaith da yn yr amddiffyn gan Ceston Davies. Williams yn gwneud yn dda i ennill tafliad. Isaac Jeffries ar croesiad, ond gwaith gwych gan yr amddiffyn. Ceston Davies fi'n credu oedd yn amddiffyn fyna gwych. Defnyddio i drod dde jyst i clirio'r bêl, ond yn y safle cywir yn bwysig fyna bod nhw'n yn canolbwyntio gyda'i safleoedd yn y Cwrt Cosby na.
Mae amddiffynwyr y Seintiau'n cael digon o gyffyddiadau ar y bêl. Ond maen nhw'n gweld un eithriadol o anodd i dorri lawr am ddiffyn styfnig trefnus y Barri. A mae rhaid canmol Steve Jenkins, gyn amddiffynwr wrth gwrs. Am y cynllun mae Andy Legg wedi rhoi at ei gilydd. Richards lawr yn ofalus. Barton, bas hir yn troi i'r amddiffyn ac yna drosodd at Hilbert ac Owen. O, mae Wilmot yn rhedeg mewn i Magei. Mae'n edrych yn syth ar Rob Jenkins. Mae'r dyfarnwr yn gweud na, chwaraewch ymlaen ar bêl wrth drad Cones. Cones at ei gapten Redmond. Y Seintiau'n dechrau gosod i stamp. Ond Williams eto yn rhedeg mewn i drwbl wrth dorri tu fewn. Magei. Dan Williams sgorodd gol allweddol yn yr o'n Derfynol y byn Llandudno. A dim trosedd ar Cestyn Davies, croesiad dwfwn prawf arall o'r gol geidwa Joe Thomas, a mae'n pasio'r prawf tro hwn eto. Ie, da ni jyst yn gweld yma yma, bloc. Mae Magei yn gwybod yn union be mae'n neud yma yma. Yn gwybod yn union, mae'n jyst yn dal i lwybr, a mae'n jyst yn bloc fatha Pêl-droed. Wff! O, cyffyriad hyfryd gan Ieuan Owen mewn at Wilmot. Wilmot ar ergyd bêl yn gwyro. Ond yn ddiogel i ddwylo Jack Edwards. Ond oedd cyffyriad cynta Ieuan Owen o'r bas hir na yn wych. Oedd hi'n bendigedig, ond mae'r gêm yn dechrau llifo rwan. Ac os oedd yr ogian blino 5 munud yn ôl, unwaith o'r gêm yn mynd fel yma, un ochr i'r llall, wedyn mae'r coesa'n dechrau teimlo'n drwm. A mae hanner awr i fynd ylan. O, so ti'n meddwl yn beth i'r chwaraewyr sydd yn gwneud y gwaith caled o ran Ieuan Owen, Hilbert, Ellis Williams, Mikey George. Mae lefydd ffitrwydd nhw yn gwych. Felly, ti'n bod, chwaraewyr eraill aros yn ei safleoedd. Gwarchod yr amddiffyn neu gwarchod y cwrt cosbi, gwarchod y gol. Pas lac fanna gan Redmond sy'n taflu hunan mewn. Mae'n ennill y bêl yn ôl. Ar yna'r ergyd. Mae'n cael ei stopio'r bêl i hunan, Jordan Williams. Wel, mae Danny Davies yn methu credu'r peth. Jordan Williams yn taflu hunan at y bêl, a dwi'n credu taw fe sy'n gwyro'r bêl allan am gig gol. Wel, bosib bloc gorau'r tymor, am daclodd hwnna, tacl o'r tymor o fama. A wedyn, os mae hwn yn mynd heibio'r gol geidwad a mae'n taro'r targed, dwi'n meddwl mae Jordan Williams sydd wedi cael y bloc i hun. Gown ni weld yn berffaith o fama, dwi'n siŵr. Ydy'n mynd i fewn? Na di. Felly anghofiwch beth dwi'n newydd ddeud am 2 funud. Mwydro ni. Wel, am chwaraewr sydd wedi bod mor gywir o flaen gol, oedd hwnna'n gyfle gwych i'r prif sgoriwr Jordan Williams i ychwanegu at ei goliau tymor yma. Mae Danny Davies yn siglo i ben, mae'n methu credu nad yw Williams wedi dod o'r sgôr yn gyfartal. Pwmpas ma allan ar gyfer Ieuan Owen. Arswyd mae'n rhedeg. Pan ni'n edrych ar y chwaraewyr Dylan, ni wedi enwi Ieuan Owen, Ellis Williams. Ellis wedi symud o rhyd amain, Ieuan Owen wedi dod o Lido Afan. Mae yna chwaraewyr yn yr ail haen sy'n gallu cymryd y cam lan. Ie, ydyn. A ti'n bod, na beth sy'n dda o ran y llwybr hefyd yn y fe. Mae yna tîmoedd yn amlwg yn yr ail haen sydd am camu lan, ond mae yna sawl chwaraewyr wedyn, chwaraewyr ifanc, Ieuan Owen yn wych i Lido Afan a cael y cyfle yna gyda Barri. Ac wrth gwrs, ffwt dymor byddech chi wedi cael, llanelli hynny yw, bethau Liam Eason wedi aros na. Ie, na, mae'n cwestiwn dda. Ti'n bod, Liam Eason sgorio swt gymaint o goliau yn yr ail haen yn y fe, a bydd yn diddorol iawn i weld fe yn camu lan i weld sut hwnna. Nathon ni gweld gyda Cambrian yn erbyn Barri. Cyfle fan hyn. O, bas ymlaen. Williams ar sodliad. Ond yn y fan o lle Ben Margetson. Rhediad hyfryd gan y gŵr yma. Oedd hi'n sodled hyfryd, chwarae teg. Gwych gan Redmond, pwysau perffaith ar y bas yn tynnu Cestyn Davies allan ohoni. A mae jyst yn trio rhywbeth. Ond dwi'n meddwl bod ni'n dechrau cyrraedd amser yn y gêm lle bosib i Craig Harrison yn dechrau meddwl,
ydy hon yn un o'r dyddiau na lle sam byd yn syrthio ni. Ni yn clywed bod Jordan Marshall nath gadael y ca yn yr hanner cynta wedi gorfod mynd i'r ysbyty yn dilyn cyfergyd, a ni gyd yn dymuno'n dda iddo fe ymwellhad. Bian. Y Seintiau ar y foli ar y drod anghywir i Rory Holden. Symudiad slic arall gan y Seintiau. Y croesiad yn cael ei benio allan, ond Holden yn methu taro'r targed, boys. Y droed anghywir, ia. Ond wel eisiau'n sgorio o sefyllfa mor debyg na hyn yn ebyn Pen-y-bont yn ddiweddar. Oddi ar y traws, felly maen nhw'n dechrau pwysio. A dyn nhw'n di creu llawer o ddim byd fatha lle ti'n meddwl heblaw am yr un Jordan Williams, ond maen nhw'n agosau. A dwi'n teimlo bod Barri rwan yn mynd yn ddyfnach ac yn ddyfnach ac yn ddyfnach. Wel, am brofiad i ddod oddi ar y fainc, capten y clwb Callum Seintiau wedi bod yn dioddau o anaf llinyn y gar, ond yn ddigon da i gymryd i le ar y fainc hyn o'ma. Edwards yn clirio. A mae'r chwaraewyr yn dechrau blino yng nghanol ca. Eife yng nghanol ca bydd e'n chwarae neu yn y cefn. Pas da i ryddhau Ieuan Owen. Owen ar Garlam. Dan Williams yn ei gau lawr. Williams yn gryf mwyn cadw'r meddiant at Wharton. I coesau Wharton yn dechrau blino. Fe dyna'r eilyddio byddwn ni'n gweld. Dyma Ellis Williams. Margerton tu ôl yr amddiffyn. Mae Mikey George. George yn croesi. Pwysau fan hyn ar y gôl geidwad, ond mae'r Bale wedi croesi'r linell gôl. Dyw Mikey George ddim yn cytuno. Ac yn wir, Theo Wharton yn gadael, ac am noson mae hwn wedi cael. Iddo fe golli gyda Llanelli yn ebyn y Barri gynharach yn y gystadleuaeth am berfformiad dyla yn blaen gan Theo Wharton. Am berfformiad, ie, am chwaraewr Theo Wharton. Wnaeth i gweithio gyda fe dros y blynyddoedd gwych ar y bêl. Dod nôl o anaf, felly ffitrwydd jyst yn datblygu, ond wedi bod yn wych yn yr hanner gyntaf nawr a hanner yma. Mae di gwneud mor dda. Mae di gwneud gwaith cae barhaw, holl bwysig, ac hefyd yn sbio ymlaen efo'r basis. Ond, dylan yn sôn yn fanna, mi oedd o'n edrych yn blinedig. A pan ti'n chwarae yn y rôl yna, yn angori ganol cae, yn erbyn y Seintiau Newydd, ti fyny yn erbyn y chwaraewr creadigol clyfar sy'n ffeindio pocedi. Felly os mae'r coesau di mynd, penderfynu cywir i dynnydd oddi ar y cae. Callum Seintiau, capten y clwb ymlaen, gath i anafu yn erbyn y Seintiau Newydd yn mis Ionawr yn y golled o gôl i ddim. Gôl rai yn brobl diwrnod hwnnw'n gwahannu'r tîmoedd. Y bas ymlaen, mae tu hwnt i Ieuan Owen. Elfen o risg efallai llunyn y gar, mae'n anaf cas yn dweud, mae wedi bod mas ers Ionawr, beth i ni, diwedd Chwefror heddi. Ie, ond ti'n bod Seintiau nawr mlaen ar y ca, a jyst yn gweld syth yn y fe. Chwaraewr mor profiadol, i gyffyrddiad gyntaf, berffaith, cadw meddiant, yn y safle cywir. Cic rhydd fan hyn. Di hwn am y gardyn melyn, dwi'n meddwl. Mae studs yn uchel, ond Redmond ydy, dwi'n meddwl bod Redmond i droed o uchder tebyg iawn. Ti'n gwybod, mae touch bach yn uchel yndi, mae'n drosedd yndi, di hwn yn gorau bod gardyn melyn. Wel, melyn i Robbie Wilmot, felly 2 chwaraewr y Barri yn llyfr bach Rob Jenkins, Ieuan Owen yn gynharach am blymio. Steve Jenkins ac Andy Legg. Wrth y lliw yn 2026. Ond beth am y gŵr yma sydd wedi cyfrannu sut gymaint i lwyddiant y Barri. A dyna'i wraig Hannah Chesterfield. Cymaint i mewn i'r clwb yma i adfywio'r clwb wrth iddyn nhw i fynd lawr i'r heinau isaf. Cymaint o gyfraniad y Chesterfields wedi gwneud, bydden nhw wrth i bodd yn gweld y tîm yn codi'r cwpan hyn.
Chesterfield nawr yn gyfrifol am Academi Caerdydd. Heddi lot o gomoliaeth ar hyn o bryd, Dylan Lefyts di sgorio gol, dwi'n meddwl heddiw'n rhedeg 80 llaeth ar ben ei hun bach am chwaraewr. Y Barri yn parhau ar y blaen, a Wilmot yn edrych a'r croesiad i mewn, a Talbot, ond y peniad nôl, oedd y croesiad yn un dda, rhaid chydig y tu ôl iddo fe falle. Mi oedd hi doedd. Oedd bob pas gan Wilmot at Owen i ddechrau, a wedyn y croesiad, just ddim cweit yn berffaith. Just ddim cweit. Ond maen nhw'n cario'r bygythiad na, achos mae'r ymysodwyr yma. Mae yna gau lawr, does, mae hwn yn mynd o dder y cae. Mae yna gau lawr, ond mae yna gau lawr go iawn, lle ti'n mynd i ennill y bel, a dyna mae ymysodwyr yma'n neud. Agosau at 70 munud. Y Seintiau Newydd dim, y Barri 1. A Pêl-droed rhyngwladol, canol wythnos, Checia yn croesawu Cymru, yr uchafbwyntiau'n llawn os fawrth am 10 o'r gloch. Ugain munud yn weddill yma. Ben Clark yn cynhesu. Owain Tudur-Jones wedi bod yn galw am Ben Clark ers diwedd yr hanner cynta. Dyma'r croesiad i mewn, Owain sicrwydd ac ar y foli. Mae'r Barri yn clirio, nôl mae'n mynd i ddod trwy Bodenham. Bodenham at Brobl, ceisio gweud trwy'r llinellau, torri lawr yr amddiffyn hynod drefnus yma sydd gan y Barri. Davies a Jeffries yn ceisio creu cyfle. Y Barri yn clirio'n syth nôl mae'n mynd i ddod. Cones a Danny Davies. Dyma Jeffries, digon o ddewis yn y canol. Unwaith eto, chwaraewyr y Barri yn gweithio mor galed dros ei gilydd. Ydyn, ie, ti'n bod beth sy'n bwysig yw hefyd, pan mae y Seintiau cael y cyfleoedd yn y cwrt cosbi, neb i'n neidio mewn, neb i just rhoi coes allan o unrhyw cyfle am cic o'r smotyn. Pasti fiwn gan Redmond. Eto Barri yn clirio, nôl mae'n dod, Williams at Holden. Cones, amser ganddo fe i feddwl am y bas nesaf, mae'n mynd yn letraws, ond unwaith eto am ddiffyn y Barri yn clirio. A dyma fydd patrwm y chwarae nawr, gyda'r Barri yn edrych i wrth ymosod gyda cyflymdra Oli Hulbert a Ieuan Owen, ond y Seintiau yn sguboi allan at Williams. Williams yn ei gosod i nôl at Cones, maen nhw'n amyneddgar. Ceisio tynnu'r amddiffynwyr allan o'i safle. Williams yn croesi a tu hwnt i bawb reit ar draws y cwrt bach. Barton. Mae yna drosedd rhaid bod hwnna'n mynd i fod yn gerdyn melyn. Ydy wir i gapten y Seintiau, Danny Redmond. Wel, wrth gwrs bod yn gerdyn melyn. A mae'n heiddi, mae'n gwybod yn union be mae'n neud. Ond oedd hi'n drosedd bwysig hefyd o safbwynt y Seintiau Newydd. Da ni'n gweld maen nhw'n dechrau pwysio bel, ddim cweit yn syrthio un y chwaraewyr nhw. Ond mae rai fi roi chydig bach o gomoliaeth hefyd i Barton gallu droseddu'n fanna. Mae wedi chwarae mor dda, mor daclus mewn meddiant, ond yn brathu i hun hefyd. Ydy, mae wedi bod yn gwych yn ydy. Mae'r cydbwysedd na rhwng Barton, Theo Wharton a Wilmot wedi bod yn arbennig i Barri. Seintiau sydd mewn o nawr, ond nhw wedi bod yn gwych heno. Ben Clark yn dechrau paratoi i ddod i'r maes. Gyda amser yn cychwyn rhedeg allan i'r deiliaid y Seintiau. Tu hwnt i Dan Williams, mae o dan bwysau gan Hulbert, a mae Hulbert yn neud yn gampus reit o flaen môr o gefnogwyr y Barri. Ceston Davies yn croesi, ond tro hwn mae Jack Edwards yn dal yn gyffwrddus ac yn hyderus ac yn cychwyn ymosodiad arall. Danny Davies yn troi, Jordan Williams ar lawr. Mae un gol fel arfer yn ddigon i ennill
Cwpan y Gynghrair. Dwi'n credu yn y 12 rownd derfynol diwetha, dim ond unwaith i ni wedi cael mwy nag un gol, a hynny gyda buddigoliaeth y Seintiau yn erbyn Abertawe. O, cyffyrddiad gwych arall gan Ieuan Owen. Ar ergyd, o, modfeddi heibio'r postyn. O, gwych gan y dewin bach, Ieuan Owen. Yn curoedd un ar y tu allan, ac Barri-droed chwydd chwip o ergyd. Wel, mae cyffyrddiad cyntaf yn special. A wedyn, mae bob dim arall yn well. Mae pawb yn disgwyl y basio i fet, a wedyn jyst yn troi ddigon siarp, a wedyn Barri-droed chwydd, ergyd berffaith, am arbediad hefyd. Wel, mae rhaid canmol y gol geidwad Jack Edwards am yr arbediad. Oedd yn cweith yn siŵr oedd wedi cael cyffyrddiad neu beidio. Cic gornel i'r Barri, mewn â hi at y postyn pella tuag at Seinti. Bêl yn rhydd yn y cwrt Cosby. Williams yn clirio dros y Seintiau. Nhw o dan bwysau nawr. Cyfle gorau'r ail hanner i'r Barri yn syrthio i'r Sgoriwr. O, mae Redmond mewn trwbl fan hyn. Wow, wow, wow. Nawr te. O. Gwmws yr un peth a tro diwetha. Mae Rob Jenkins am air. Mae'n cymryd amser i feddwl. A mae'n penderfynu na dim ail gerdyn melyn i gapten y Seintiau dadleuol. Be na i ddeud, di o ddim mor ddrwg ar un cyntaf, ond mae dal yn heiddi cerdyn melyn. Mae mor syml â hynna. Di o'n cicio allan, mae o bron yn gwybod reit, mae'n nghoesau'n flinedig, rhyw dynnu, rhyw hanner meddwl a just tangle. Di o'n cicio allan, ond mae'n ddigon. Y rheola dyddi yma, mae hwnna'n gerdyn melyn. Wel, fi'n siŵr petai Dan i Redmond ddim wedi cael cerdyn melyn yn gynharach, bydde fe wedi cael cerdyn melyn. 100%, mate. Am y drosau yna. Sydd yn golygu ddylia bod o'n mynd am fath rwan. Mae canmol Rob Jenkins am y gicor smotyn, ond dim tro na. Sydd yn iawn os mae Barri mynd ymlaen i ennill y gêm, ond os ddim, a mae Redmond yn sgorio neu'n creu, come on. Wel nawr te, y trosedd gan y capten Callum Seinti, a nawr mae Barton yn gweld melyn. A fi'n credu taw cicio'r bêl bant nath ond nhw'n... Disgyblaeth yr holl bwysig, ti'n bod, y Barton mynd i goffod amddiffyn eitha tipyn yn yr ail hanner ma nawr, amser sydd ar ôl. O, mae hwnna falle yn un... Seinti, ddyle cael cerdyn melyn hwnna, dwi'n meddwl. A ti'n gwybod, yndi ma'n sefyll o flaen y bêl, mae Jordan Williams yn gwybod yn union be mae'n neud hefyd. Mae jyst angen chydig bach o reolaeth o'n gan y dyfarnu. Wel, melyn i Dan Barton. Mae Jeffries yn gadael, mae Cones yn gadael. Mae Ben Clark yn un o'r rheini sy'n dod ymlaen. A'r gŵr yma, Ben Wilson, symudodd o edri audience dros yr haf. Mae'n debyg am dros 200 o filoedd o bunnoedd dydlan blaen. Nawr yw'r amser i rywun fel Wilson i sgorio. Ie, wel, mae'n chwaraewr dda i cael dod bant o'r fainc yn ydy yn sicr, ond o da fe chwarter awr, tua chwarter awr i wneud enghraifft fan hyn. Ysdi atgoffa pawb dim amser ychwanegol heno. Fe fyddwn ni'n mynd yn syth at giciau o'r smotyn os bydd y Seintiau yn dod ar sgôr yn gyfartal fan hyn. I ni mewn i'r cwarter awr ola. Just yn meddwl, gyda Redmond ddim yn cael yr ail gerdyn melyn. O, beth bydde Redmond yn sgorio. Wilson mewn at Williams. Williams yn cael ei wthio'n bellach lan y ca. McGay at Bodenham. Chi'n edrych nôl ar y cyfle yna i Jordan Williams. Yn clirio'r wir dros y trawst. Y gorau i ni wedi gweld oddi wrth y Seintiau. Ryan Brobl yn gwneud y ddau aros ar ei drad. Mae Redmond ar gaf. Redmond nôl ar ei drod. Chwyth mewn i'r canol. Bêl yn rhydd. Ond y Barri yn cadw i pennau ac yn clirio'n hir ac yn ddeallus. Yma Hulbert yn mynd i gyrraedd y bêl gynta. Mor barod mae'r blaenwr ar ei rediadau. Mewn i'r cwrt Cosby. Ar ei drod chwyth. Bêl yn cael ei daro lawr.
yn gwrthymosod y Seintiau trwy Holden. Holden at Brobl. 12 munud yn weddill. Brobl yn erbyn Mikey George sydd wedi gwneud mor dda. Mae'n cael ei dwyllo tro hwn. Y cyffyrddiad reit ar draws wyneb y gol. Eithi mas am gig gornel na wneith. Mae Williams yn clirio at hanner ffordd, ond neb yn gwisgo melyn a mae'r pwysau'n cynyddu dyl am lein. Wrth ni sôn yn beth i faint mor bwysig oedd amddiffyn y Cwrt Cosby, a ni'n gweld e nawr, ond y ffaith bod nhw 3 amddiffynwr canol yn y llinell cefn na yn mynd i fod yn allweddol. Ti'n bod Richards, Keston Davies, Majeston, maen nhw yn goffo fod ar blaen ei drod, ond hefyd wedyn yr ail bêl. Seinti, Dan Barton, Wilmot o gwmpas yr ail bêl. Cyfle cyntaf ni weld yr eilydd Ben Clark, dath trwy Academy y Seintiau. Y math o chwaraewr sy'n gallu datgloi am ddiffyn. Williams, o gwaith da gan y Barri i ddwyn y bêl. A pas dda hefyd i'r ryddhau. Hulbert, Wilmot ydy'r pella ymlaen. Mae'n disgwyl cymorth, mae'n dod o hyd o blaen trod allweddol. Dan Williams wedi gweithio i ffordd nôl o wain. Da iawn Dan Williams. Os mae hwn yn parhau, mae Ian Owen yn mynd i gael lot o gamoliaeth. Mae Hulbert i bartner o wedi bod yn wych a dal i fod. Mae hwn yn rhedeg yn rhy mor galad ag Owen. Mae'n rhy mor fygythiol. Bio just ddim yn stopio chwarae teg iddo fo. Mae ddoi yn gwych yn yr e. Ond hefyd, ti'n gweld Wilmot fan hyn yn rhedeg lan y card, ti'n 35 oed, a mae lan y lawr yn cefnogi hefyd. Oedden ni sôn amdano fo cyn y gêm, dyddan. Os ti'n chwarae'r hun, yn dod o'r gêm proffesiynol i'r lefel yma iawn, mae rhaid chdi fod yn ffit, ac mae o. 10 munud yn weddill yma. Cic gornel at y postyn, y gosa bêl yn rhydd. Redmond yn clirio. Mae'n cyrraedd Brobl. A mae yna daco arno fe a cerdyn melyn. Ellis Williams sy'n mynd i weld melyn. Na i ddeud o eto, hon yn drosedd bwysig. O rhaid iddo dynnu fo lawr oherwydd oedd yr eilydd Wilson wedi gwneud rhediad. Newy weld i ysgwydd o'n y shots yn fanna, a sa Brobl wedi ffeindio fo. Wel, melyn i Ellis Williams, a dwi'n credu dyna fydd cyfraniad ola y cefnwr chwith. Da iawn. Gêm da iawn chwarae teg iddo ar ochr chwith. Wel, Dan Barton ac Ellis Williams sydd yn gadael, a maen nhw'n derbyn llongyfarchiadau ar y fforddwn. Owen Cuddy, tebyg am debyg fel cefnwr chwith, a Keenan Patton sy'n gweithio i ffordd nôl i ffitrwydd, wedi torri gos tra gyda Casnewydd. Mae'n nôl yn y Barri ar fenthyg. Owen Cuddy, enghraifft arall o chwaraewr o'r ail haen. Dinas Casnewydd, dwi'n credu. Cuddy a Ellis Williams, mwyn y lain cystadlu am yr un safle yn y tîm. Chwaraewyr digon tebyg. Falle bod Ellis Williams yn well amddiffynwr. Ond y Seintiau a'r meddiant, gyda'r amser yn rhedeg allan, wedi ennill y cwpan 11 o weithiau. Yn 2024 a 25, maen nhw wedi bod yn fuddugoliaethus. Dyma Holden, ymyl y Cwrt Cosby. A'r ergyd ar arbediad yn hyfryd gan Joe Thomas. Wel, ergyd o ymyl y Cwrt Cosby, nath e weld yr ergyd yn hwyr, dwi'n meddwl. Clark oedd dwi'n meddwl bod rhyw topo cos rhywbeth. Neb yn ei ddisgwyl o. Mae jyst yn cyrraedd ar yr amser cywir, dydi. Gwaith da gan Holden mewn ardal godyn, a mae Clark jyst yn popio fyny fama. Just yr ergyd, mae'n isa, mae hon yn dipyn o arbediad. Ergyd dda gan Clark arbediad, gwell gan Joe Thomas. Peniad nerthol allan gan y Barri. Brobl yn croesi'n ddwfwn, mae tu hwnt i bawb. A cyfle arall yn mynd. Peth arall gyda Seinti ar y can awr hefyd, bod mae'n amddiffynwr arall y ti yn y Cwrt Cosby fyd, ond y fe yn ennill y peniad tro na. Wel, Joe Thomas wedi gwneud yr arbediad na o ergyd Ben Clark. Mae wedi mynd lawr a ydy hwn yn esiampl o wain o reoli'r cloc. Yndi, o'n i'n deud gynnad, oedd o'n rheoli'r cloc pan oedd o'n taflu bel allan yn sydyn, ond mae di'n dysgu wers. Ac o bosib bod hi'n neges, gobeithio bod o'n di brifo, ond dwi'n siŵr bod o jyst yn rhoi cyfle i'r amddiffynwyr cael rhyw rest bach. Y chwle gwlad yn ail gychwyn diwedd yr wythnos. Clwb rygbi rhyngwladol Cymru yn
yn teithio i'r Iwerddon o Swener am hanner 17 yn fyw ar S4C. A dyma'r gôl sy'n gwahanu'r tîmoedd fechgyn. Wel, dim y gôl ora sydd erioed wedi bod mewn Rownd Derfynol, ond diom ots, oherwydd mae di hitio cefn y rhwyd. Felly, sy'n bynnag mae di ddigwydd, oedd hi'n symudiad da lawr asgell dde, a wedyn mae yn gan gymeriad gan y gol geidwad. Allan ni'n cuddio'r ffaith yna. Yn chwarae teg, y dyn yma yn y fan ar lle, jyst i gael y tapyn bach, wrth i bod. Wel, mae Joe Thomas wedi gwella o'i anaf, dim ond wedi ildio unwaith yn y cwpan. Y tymor hwn a hynny yn erbyn Aberystwyth yn y rownd gynta. Keenan Patton i mewn. Bydd angen egni Keenan Patton yn canol ca yn y munudau ola ma nawr. Maen nhw wedi cadw i strwythyr, cadw'r cynllun i fynd, a maen nhw wedi bod yn ddisgybledig wrth weithredu fe Dylan. O, dyn y gwych yn y fe. A'r chwaraewyr un sydd wedi dod mlaen ar y ca wedi wneud yn dda hefyd. Cam i mewn i le mae'r rheini sydd wedi bod yn y hanner gyntaf wedi wneud y swyddi. Yn gweld Seintiau fan hyn. Hir lawr cag yn y Barri a wneud hwnnw'r tro gyda'r rhedwyr cyflym. Hulbert, a dyma Hulbert eto, ond mae gei ar draws y tro hwn ac yn disgwyl Jack Edwards i ddod i'w gynorthwyo fe ni mewn i'r 5 munud ola. Ie, hwn y hanner cyfle, ti'n bod Bêl mewn i'r gwagle. Ni wedi gweld mor aml yn y gêm, ond mae gei hi fyna wneud yn dda, gwarchod. A'r golwr yn dod allan yn casglu'n hawdd. O ran y ddau berfformiad fechgyn, pwy sydd yn heiddi ennill? O, Barri, dim cwestiwn i fi. A mae wedi bod yn anoddach yn yr ail hanner yndi, maen nhw wedi eistedd nôl gan bod nhw ar y blaen ac yn heiddi eistedd nôl chydig bach, ond na, maen nhw wedi perfformio'n dda iawn. Dylan, cytuno? Ie, cytuno. Ti'n bod yr cynllun wedi bod gyda nhw, ti'n gwybod maen nhw'n chwarae cryfderau'r tîm a mae'r cynllun wedi gweithio yn berffaith. Mae'r hanner cyfleon un wedi dod yn yr ail hanner mae i Seintiau, ond ti'n goffo gweud bod y siap sydd da Barri a'r mor weithgar maen nhw wedi bod yn gwych mor belled. A nhw, wrth gwrs, y Barri sydd wedi creu y cyfle falle gorau yn yr ail hanner y cyfle yna i Ieuan Owen i ddyblu'r mantais. I ergydau yn cael ei arbed yn arbennig gan Edwards yn y gôl. Dyn nhw ddim wedi bod yn gywir o bell ffordd heddi y Seintiau. Ond mae rhaid canmol y Barri am ei gwaith gweithgar nhw heb y Bêl. Brobl. Bêl yn gwyro, gogo geidwad yn disgwyl amdani a mae'r drosedd yn mynd o blaid y Barri. Penderfynu cywir, mae rhaid deud. Yr unig beth swn i'n ddeud i'r ogyn ifanc Joe Thomas, diolch yn dal y Bêl ar y pwynt ucha. Mae'n trio dal hi yn ei frest, felly mae'n rhoi'r cyfla. Just y cyfla i Holden o bosib. Ella sa fod i trio mynd efo'i ben, yn lle mynd yn gorfforol yn ebyn gol geidwad. Ella sa fod i medru sgorio, ond mae'n heiddi lwc chwarae teg. Mae wedi anafu am yr eildro. A mae wedi chwarae'n eithriadol o dda i fod yn deg. Gan ystyried falle yr beirniadaeth oedd y tri ohonon ni wedi rhoi am ddewis yn lle George Radcliffe. O'n i gyd yn gytun dyle Radcliffe gychwyn y gêm, ond mae wedi profi pwynt allweddol fan hyn yn ei berfformiad. Mae wedi bod yn gwych yn y fe, a mae hwnna fi'n credu hefyd yn sôn yn biti safon Radcliffe yn y fe, na'r peth arall. Mae ta ti chwarae golwr sydd o safon fe, ti teimlo mewn gêm mor enfawr, ond mae rhaid gweud mae wedi bod yn wych, ond am yr camgymeriad bach fanna, mae wedi bod yn gwych. Ond eich mae'n deud lot hefyd am Steve Jenkins ac Andy Legg, y ffaith i bod nhw yn ei drystio fo. Nhw sy'n weld o bob wythnos, ac yn amlwg mae nhw wedi teimlo, na, mae'n ddigon da. Da ni'n rhoi'n trust yn efo, felly chwarae teg. Cwpl o funudau fynd. 2 funud yn weddill a 1231 wedi dod ynghyd i wylio Rownd Derfynol. Y mwyafrif ohonyn nhw wrth gwrs wedi teithio o'r Barri ac efallai taw y dreigiau fydd yn dathlu. Ar ddiwedd y noson, Gavin Chesterfield a'r teulu gyfan. Ac am noson emosiynol fydde fe iddo fe a'r tîm.
2003 oedd y tro diwetha i'r Barri ennill I tlws diwetha. Cwpan Cymru y flwyddyn honno. Y clwb sydd wedi gorfod ail adeiladu o dan arweinydd Gavin Chesterfield wedi gorfod brwydro yn erbyn popeth a wedi ail sefydlu hunain yn yr uwch gynghrair. Yn ennill y cwpan yma 4 gwaith yn olynol rhwng 96 a 2000, felly 2000 y tro diwetha iddyn nhw godi'r cwpan yma. Am dim oedd o dan nhw prynu, o'n i'n cofio chwarae yn ebyn rai o'r tîm oedd yna. Am ansawdd. Cewri'r gorffennol yn erbyn cewri'r presennol oedd geiriau Dylan ar gychwyn y raglen. A mae cewri'r gorffennol, wel pwy fydde'n meddwl bydden ni yn y sefyllfa yma gyda'r Barri ar y blaen o gol I ddim. Eiliadau'n weddill, y bêl wrth drad capten y Seintiau. Danny Redmond, amser yn rhedeg allan I dîm Craig Harrison. A fe fydd yna 6 munud ar ddiwedd y 90. Mae yna anafiadau, mae yna eilyddio wedi bod a 6 munud. Ond peniad y Seintiau'n cyflwyno'r bêl nôl i'r Barri, ras eto rhwng Dan Williams a Ieuan Owen. Owen! O, mae wedi sgorio'r ail a mae wedi ennill y cwpan i'r Barri. Y dewin bach o tu allan y cwrt Cosby yn fanteisio ar gamgymeriad Dan Williams ac am sgil I godi'r bêl dros ben Jack Edwards ac I sicrhau bod y dreigiau yn mynd I godi'r cwpan am y tro cyntaf ers 2000. Gwych gan Ieuan Owen. Y cefnogwyr yn dathlu, y Chesterfields yn dathlu, a maen nhw'n heiddi ennill y cwpan. Y Seintiau Newydd dim, y Barri 2. Wel, pwy feddylian de. Chwarae teg I Wilmot, 35, dal I redag, a jyst yn bwydo'r bas mewn I ardal. Ond mae Dan Williams yn poeni wan, achos mae'n gwybod pwy sy'n tu ôl iddo fo. Mae'n gwybod fydd o'n bell i'n nghau lawr. Mae'n trio dod yn ôl I fewn i'r cae Ieuan Owen, un cam o'r blaen. Ac wrth gwrs, mae o'n gangymeriad arall gan y gol geidwad, ond diwrnod y dyn yma di heddiw. Ieuan Owen, gesiwch pwy fydd seren y gêm heddiw, boys. Wel, sa'n credu gall Ieuan Owen wedi breuddwydio perfformiad fel mae wedi gweld wrtho fe hyn o gwych. A pan mae cyfleon wedi dod, cyffyrddiad gyntaf fyna, a jyst ergydio a perfformiad gwych. Ieuan Owen, 2 gol iddo fe, noson gofiadwy i'r Cymro Cymraeg. A drychwch ar y teulu yn I dagre yn barod I ddathlu llwyddiant I clwb nhw. Cydi yr eilydd. Mewn I drad y siren Ieuan Owen. Hulbert yn ennill y bêl nôl. Os hat-trick ymlaen fan hyn I Ieuan Owen. Mae'r ail gol yna wedi sbarduno y gwir o Barc Jenner. O'n nhw'n dechrau blino. Ond maen nhw'n gorffen yn gryf nawr ag am noson i'r gŵr yma wedi ymuno ar tîm hyfforddi wrth ochr Steve Jenkins sydd erioed wedi bod yn reoli ac wedi curo'r Seintiau, ond mae'n mynd I ddigwydd iddo fe heno. O, di. Bydd wrth I fodd. Mae'n anodd credu mewn ffordd ti bod oedd y Seintiau ffefrynnau gymaint o ffefrynnau cyn y gêm. Ond y Barri wedi bod yn wych. Wel, drychwch ar y cefnogwyr a'r delweddau am ddathliad I ni'n mynd I gael pan fydd y chwibon ola yn cael ei chwythu. Y tro diwetha i'r Seintiau Newydd fethu Sgorio oedd yn erbyn y Barri a'r Barc Jenner nôl yn mis Awst. A nawr maen nhw'n mynd I reoli'r cloc. Wilmot y capten. Allan at Hulbert.
A'r waedd a'r cyfarwyddyd fydd i fynd at y gornel, mae'n siŵr. Y lleisiau ifanc. Dwi'n clywed mor grif fyd yn yr Maen nhw'n gwybod ei stwff plant ifanc yma dydi. Ac I just dweud, mae hyn yn heiddi'r dathlu wrth gwrs. Dwi'n meddwl bod y gêm yma, mi oedd hi'n bwysicach i'r Seintiau Newydd na Barri. Dwi'n meddwl bod ennill un slws yn unig yn ddigon i'r Seintiau Newydd. Just ennill y Gynghrair. A dim ond y Gynghrair maen nhw'n mynd i ennill rwan. Wel, mae'r gŵr yma di ennill y dwbl, 4 mlynedd yn olynol. Ond dyn nhw ddim yn mynd i ennill y dwbl eleni, ond dwi'n credu, fel wedodd Owain, bod y bencampwriaeth yn mynd i fod yn ddigon, fe fydd yn dymor o fethiant i'r Seintiau, os ydyn nhw'n colli hon. Ond mae rhaid canmol, nid yn unig y cynllun, ond y chwaraewyr. A seren y gêm, wel, dwi ddim yn sioc Owain Tudur-Jones. Wel, dyfalwch bwy, ynddo. Dyn yma, Ieuan Owen. Dwi'n sgorio 2 gol, ond mae perfformiad o wedi bod yn wych. Mae eiliad llonydd, mae wedi bod yn boen i'r amddiffynwyr am perfformiad gan y dyn yma, ond swn i yn gallu enwi bob un ohonyn nhw. Mae hwn wedi bod yn perfformiad tîm chwarae teg. Ac wrth gwrs mae'r ail gol na yn golygu nad yw ail drosedd Redmond yn mynd i fod yn ffactor ar ddiwedd y gêm hon. Patton. Mae yna gam sefyll. Credu be fydd yna chydig yn fwy o amser ychwanegol, dwi'n meddwl, Dylan, ar ddiwedd y 6 munud. Ie, ti'n bod yna, Bêl wedi bod allan cwpl o weithiau. Felly, ni'n disgwyl felly bach dros. Yna'r ail gol na, holl bwysig. Mae hyd yn oed pennau y Seintiau yn dechrau mynd lawr. Maen nhw'n sylweddoli eu bod nhw'n mynd i golli hon. 11 tro maen nhw wedi ennill y gystadleuaeth hon. Yn y rownd derfynol, 13 o weithiau. A dyma Ieuan Owen a'r garlam, y seren y gêm, yn denu'r dacl ac yn ennill y tafliad o flaen y cefnogwyr. Mae Dan Williams wedi gwneud popeth, mae wedi ymdrech law ar y teg iddo fe Dan Williams, un o chwaraewyr gorau Seintiau heno. Yndi, ond mae hwn wedi bod reit yn ei wyneb o'r rhan mwyaf hefyd. Mae wedi bod yn noson anodd yn dydi. Dwi'n meddwl lle mae'n cael yr egni na de. Mae ffitrwydd gwych yn y fe. A ti'n gwybod, di amddiffynwyr un, dyn ddim mor gyfarwydd ar Hulbert a Owen. Maen nhw pob tro o gwmpas yn y drwm. Maen nhw'n cael blaen i drod at y bêl, ennill yn ôl. I amddiffynwyr y Barri, ti'n bod i gweld hwnna'n digwydd o blaen nhw. Yn arbennig. Wel, mi oedd yna gerdyn melyn i Owen cydi. O, a mae'n afel fan'na. O, a mae Ben fan hyn, a mae'n mynd yn bach yn smonach ar ddiwedd y gêm. A Callum Seintiau oedd wedi cael gafel yn Rory Holden. A nawr Jordan Williams wedi cael gafel yn Ceston Davies, wrth gwrs oedd yn gyn chwaraewr. A mae'n mynd ychydig yn rhemp yma yn y DragonBet, gyda'r Barri ar y blaen o 2-0. Mae yna gynrychiolwyr o'r tîm hyfforddi ar y ca. Wedi digwydd reit o flaen cefnogwyr y Barri. A mae Robbie Wilmot yn gweud defnyddiwch eich pen wrth i'r dathliadau gychwyn. Yn un ffordd. Sa'n quite yn siŵr beth sydd wedi cychwyn y cyfan, ond lot o chwaraewyr yn rwystredig a ddim yn apus yn amlwg gyda rhywbeth sydd wedi digwydd ar ochr y ca. Wel, mi oedd yna dacl hwyr, dwi'n meddwl, gan un o chwaraewyr y Seintiau, na ddim arwain at gerdyn melyn, ac yna ddechreuodd y ffrwgwd. A oedd ffrwgwr, wrth gwrs, ar ddiwedd y gêm y tymor diwetha. Gaeth Craig Harris yn ei ddanfon o'r maes, os dwi'n iawn. Ie, oedd Seintiau bod yn dal ben rhyw chydig eiliadau nhw, felly di pethau ddim cweit wedi setlo. Ond yn enwedig i chwaraewyr y Barri rwan. Peidiwch â gwneud i byd gwirion. Da chi eisiau bod yn rhan o dathlu a rwan fyddid i ddim. Ie. Wel, cerdyn coch i Rory Holden, i'r rwystredigaeth yn dod trwyddo. A Callum Seintiau wedi dod ymlaen fel eilydd capten y clwb. Ond fe'n gweld coch hefyd, felly bydd e ddim yn gallu codi'r cwpan. Rob Jenkins yn gosod i stamp ar bethau wedi digwyddiadau hyll lawr yn y gornel.
Ie, yn eitha dyn yma ddifaru hyn am weddill i oes. Ddim gweddill i yrfa. Y ffaith bod o wedi ymateb, gwni weld efo, mae os y drosedd, chydig bach yn hwyr, oes, touch bach, dim y dacl weitha, da ni erioed wedi weld, ond wedyn, dos im angen i Seinti gael ei hun i fewn i fanna. Gadael i'r dyfarnwr, setl y pethau lawr, a wedyn, mae'n mynd yn hyll. Chwiban ôl o'r noson gan Rob Jenkins a'r gŵr yma, Seren again, Ieuan Owen sy'n dathlu. Mikey George yn taflu na mewn i'r dorf. Mae gwynebau nhw yn dweud y cyfan. Mae'r Barri wedi ennill Cwpan y Gynghrair am y tro cyntaf ers 2000 yn codi'r Cwpan am y 5th tro ac yn erbyn y ffactorau, y dreigiau o Barc sydd yn enillwyr Cwpan Nathaniel MG 2025-26. Am noson mae'r gŵr yma wedi cael yn sgorio 2 funud cyn hanner amser ac yn selio'r fuddigoliaeth munud cyn y diwedd. O Ieuan Owen, y Cymro Cymraeg, yn codi'r bêl yn berffaith dros ben Jack Edwards. Canlyniad teg, canlyniad gwych i'r dreigiau oed. Am ganlyniad, am berfformiad, nhw'n ni drio anghofio am y diweddglo, a nhw'n ni ganolbwyntio ar bob dim sydd wedi digwydd cyn. Anhygoel. Ar yr emosiwn. Mae'n golygu popeth iddo fe. Mae'n cymaint o driennus bod y digwyddiadau hyll na wedi digwydd. Ond fe gewn ni ymateb nawr wrth ochr y ca gyda'r Seintiau wedi colli o 2 ddim yn erbyn y Barri lawr at ni at Sioned. Steve Jenkins, my word, what a moment this is for Barri Town United. I know there's probably going to be a lot of emotion, but just how are you feeling having won the Nathaniel MG Cup? Oh yeah, I'm obviously delighted, but I'm more pleased for other people. We've been through a lot over the last 3 or 4 months as a club. You know, with Elliot, the chairman, Callum losing his dad, and all of this in the last 3 or 4 months, it's hit us hard. And from the outside looking in, you wouldn't think it, but we're such a tight group, so I just want to dedicate this to the chairman. And I guess it's a moment where we're all going to be talking about the trophy. We're going to be seeing you lift the trophy, but I guess there's more important things than football, isn't there, Steve? There is, and that's what we're dealing with at the minute. And you know, I'm just so proud that we could deliver for him and for Elliot and for Callum and his dad and what we're going through at the minute, because we're tight with the family. Look at the fans now, it's incredible. You know, I want to thank the fans, not just for tonight, for every week that they turn up and cheer us on. You know, people, the volunteers, everything. You know, it's massive for us now, and hopefully we can use the platform now to move forward and kick on. But I'm just so pleased that we've won it for people that deserve it. Steve, I have to ask you about a certain player, Ieuan Owen. My word, what an evening, what a performance from him, especially that second goal, oh my word. I know, he's covered about 12k, 13k tonight. He's running socks off. He's probably our man of the match by a country mile, I would imagine. Look, he's a great kid. He wants to learn. He's hungry, and you know, he's just a superb player to be around. But not just him, all of them. We've got a really good group. They're a fantastic bunch of lads, and yeah, we're observed and I'm buzzing. Steve, when you look back at, I guess, the last 20 years or so at Barri Town United, this club has been on such a journey, and this, I feel, just epitomises all the hard work that you've just talked about, and all the passion and all the brilliant people at this football club. Oh, of course, you know, you want to win trophies, but you know, there's other people before me that have done unbelievable. You know, Gav, you know, Lee, previous managers, I've had many over the years. They've done fantastically well to sort of get this club going forward, but you know, it's been tough probably the last 3 or 4 years. Club probably weren't at a stage where he wanted to be, a position he wanted to be in, but we're moving forward, we're working hard, and slowly, you know, we're starting to get our rewards, and you know, we just want to try and establish as a top 16 challenge for Europe and try and win a cup, which we have tonight. Well, that one's ticked off the list. Steve, I'll let you go and celebrate with everyone else, but huge congratulations. Mae'r dathlu yn dechrau go iawn. Maen nhw wedi aros bron 1/4 canrif i sicrhau hyn. Mae yna gwpan i'w godi
yn y man. Unbelievable Barri Town yw cri'r cefnogwyr. Mae'n teimlo'n addas iawn ar hyn o bryd. Ni'n mynd i gael egwyl i geisio just cael rhyw eiliad bach fan hyn. Mae'r lle yma ar fi'n ffrwydro. Byddwn ni'n ôl nawr wedi'r egwyl. Mi fydd na ddigon o ganu. Mi fydd na ddigon o ddathlu. Pa gan fydd yn dod i'r brig ac yn ennill gwobr ariannol o 5,000 o bunnau? Wel, mae'r dewis yn eich dwylo chi. Felly, ymunwch efo ni am Can i Gymru 2026 yn fyw o bafiliwn Maes Sioe Môn heno am 8 o gloch. Croeso nôl ato ni, dyma'r eiliad fawr, y gôl fawr. Mae cefnogwyr y Barri wedi bod yn disgwyl bron cwarter canrif i weld rhywbeth fel hyn. 2002 y tro ola iddyn nhw godi cwpan, ond nhw mor gyfarwydd, nhw oedd yn rheoli, nhw oedd y cewri yng Nghymru, rhain sydd wedi bod wrthi am cwarter canrif. A maen nhw nawr yn aros i gamu fyny, i dderbyn y medalau fel y tîm sydd wedi colli Rownd Derfynol. Dyn nhw'n gyfarwydd o hynny. Swyddogion hefyd. Dylan Blaen yn cadw cwmni fi. Dylan yn cofio oesau'r wreiddiol y Barri. Mae'n stori ryfeddol. Mae wedi bod yn perfformiad ryfeddol heno ganddyn nhw. O, gwych, gwych. Maen nhw wedi bod yn arbennig yn nhw. Y gwaith caled sydd yn mynd mewn i'r perfformiad na. Nid yw'n perfformiad, ond y sesiynau ymarfer yn arwain mewn i creu cynllun yn erbyn y Seintiau. A nhw wedi gwneud e mor dda heddi ac yn heiddiannol yn codi'r clws. O'n i sôn ar y dechrau,
yn y penderfyniad y golgeidwad ifanc Joe Thomas yn cadw ei le. Dim angen poeni. Dim angen poeni, ti bod ni gyd yn sgwrsio yn beth i fe cyn y gêm, a mae poeni bod dati George Radcliffe sydd ddim yn chwarae golwr gorau'r Gynghrair fel gwedes i cyn y gêm, ond Joe Thomas am gêm nath o fe cad, am perfformiad, chwaraewr mor ifanc, ond y gwych trwy'r gydol y gêm, a yn heiddiannol eto bod e ar y tîm fuddugol heno. Mae'n felly gefnogwr wedi bod yn cyfleidio ni yn barod. Pobl sy'n ni gweld popeth, ond nhw ddim yn meddwl bydden nhw'n gweld hyn yn digwydd eto. Mae fe'r fi'n digwydd eto. Barri yn codi cwpan. Nôl â ni at ein tîm y sylwebu. Wel, diolch Dylan. A Scott Young, cyn chwaraewr ac amddiffynwr Caerdydd sy'n cyflwyno'r medalau i'r Barri a'r noson emosiynol tu hwnt i bawb yn gysylltiedig a'r dreigiau. Ond maen nhw'n heiddi ennill y cwpan o waith. Yndi, am berfformiad, bob un o'n nhw, gan gynnwys y dyn yn wrth gwrs Ieno yn sern y gêm, ond swn i'n gallu mynd drwy bob un o'r chwaraewyr nath chwarae a dod ymlaen fel eilyddion, perfformiad tîm oedd i ganddyn nhw heddiw. Robbie Wilmot, y capten, yn cychwyn y gêm, yn creu yr ail gol. Ac Callum Seintiau dderbyn Cerdyn Coch, mae yna i dderbyn i fedal. A'r cadeirydd Mark Barrett gyda Callum Seintiau, ond Seintiau yn derbyn y cwpan oddi wrth Scott Young. A bydd yn ymuno a'i gyd chwaraewyr. Noson wych i bawb yn gysylltiedig a'r dreigiau. Ac y Barri yw pencampwyr Cwpan Nathaniel MG 2025-26 yn ennill y cwpan am y tro cyntaf ers 2000. Seren y gêm, Ieuan Owen, 2 gol wych iddo fe, ond drychwch beth mae'n olygu i'r dreigiau. O, drychwch ar y golygfeydd ma. Golygfeydd yw trysori ar Barri yn dathlu. Callum Seintiau, y capten, gath i ddamfon y cae cyn y diwedd gyda llaw. Sa'n credu oedd neb yn mynd i stopio fe godi'r cwpan yna. Ond y Barri sy'n fuddigol, sioc enfawr o ran y Seintiau, ond Dylan Blaen, stori anhygol fan hyn heno. Unwaith eto, mae'r gair anhygol yn mynd i gael ei ddefnyddio tipyn dros y munudau nesaf yma. Ond beth am y golygfeydd yma? Gwych i gweld, yna di fe. Mae'r clwb wedi disgwyl sydd gymaint yn ydyn nhw amser. O'n i'n sôn yn beth i'r amseroedd gynnar na 20 mlynedd yn ôl, ti bod lewen nhw mor llwyddiannus. Nhw wedi cewri, ond nawr nhw wedi herio'r cewri o Seintiau heddi, a ni'n gweld y golygfeydd ddathladau yma heno. Rhaid i mi gael mwy o ymateb. Mae rhaid ni gael ymateb y gŵr nesaf yma. Seren y gêm, seren y sioe. Ieuan Owen gyda Sioned. Ieuan Owen. Waw. Mae'r Barri newydd ennill Cwpan Nathaniel MG. Diolch i dy ddwy gol di. Siwr i ti'n teimlo? Mae'r emosiwn dal yn bach yn uchel, ond mae'r boes i fod shift mewn pob round i fod yn deg, ond mae fe'n neis i sgorio dwy i ennill y gêm. Siaradwn ni trwy'r goliau, achos dath y gol gynt yna ar yr amser perffaith, just cyn hanner amser, ond wedyn ni, oh my gosh, yr ail gol na. Ti di sgorio gol mor dda yna o'r blaen? Na, fi eb, na. Gol gyntaf, Mikey jyst i roi bêl mewn. Gobeithio a mix-up, a dyna fe. Yr ail un, ni'n meddwl pam mlaen. Dwi wedi sgorio un, mae fel 90 munud, man i fi bwrwe. Diolch, wedi mynd mewn. Ie, pam lai. A mae'r dathliadau i gyd o'n cwmpas ni fan hyn, jyst yn hollol yn hygol. Mae hwn yn meddwl y byd i'r clwb Pêl-droed yma, nag yw e? Ie, ni wedi cael misoedd bach yn anodd, tu allan i'r clwb, oedd ar y cae. Ond ie, i ennill y cwpan yma, ie, lots of words. Beth yw'r plan heno? Dathlu? Ie, sydd allan. Ie, sydd allan. Joy ar dy'r boys. Gobeithio, chwarae dydd mawrth. Gobeithio chwarae dydd mawrth. Ieuan Owen, llongyfarchiadau enfawr. Diolch yn fawr. Llongyfarchiadau iawn i Ieuan Owen. Cain McLagan, dwi'n mynd. Oedden ni cyn ymwysodwr y Barri. Cain, I got so many questions for you. First of all, Ieuan Owen, what a night. What a player. What a performance. Not just his goals. I thought he ran more than I've ever seen a player run. And I know he's a young player, but listen, he's gone to a different level now in terms of he's a bit of an icon here, and that's great. But I thought he was excellent. I thought the whole team were. But listen, goals win games, and he was excellent and deserves all the credit.
Just eisiau esbonio hefyd, be mae'r Barri wedi bod trwyddo bron cwarter canrif y Sgorio Cwpan. Nath y clwb bron diflannu, mae pobl wedi brwydro i gadw'r clwb yma, yn fyw just explaining to the viewers maybe don't know the story of Barri Town, what the club have been through over the last few years. What does this mean to Barri, do you think? Well, the club's been through a lot, but there's also a lot of players out there that have gone through tragedies and unfortunate incidents. There's obviously Elliot Richards, who's here with us today, who's struggling and having some chemotherapy, as the chairman is as well. And Callum Seintiau, the captain, sadly lost his father in the last few weeks. A good friend of mine, Callum, one of my closest friends. So, yeah, listen, it means a lot to him. It means a lot to the club and the chairman standing next to Callum, which is great. But there's, like I said, the club's gone through a lot over history in terms of being up and down, and it epitomises the last few weeks, and the club always bounced back, and they have done tonight. Yeah, Dylan, mae'n emosiwn. Mae emosiwn o gwmpas Pêl-droed. Ta beth, mae hwn yn teimlo fel noson arbennig iawn. Ydy, mae'n noson special. Mae'n noson special. Sôn fyna, beth i beth mae clwb wedi bod trwyddo, a wedyn i cael y canlyniad fel maen nhw wedi cael heddi. Ti'n gweld yr emosiynau ar wynebau pobl, a faint mae'n golygu i bawb, hyfryd i weld, ac yn haeddiannol unwaith eto. Penny for his thoughts there, Gavin Chesterfield game. Yeah, he'll just be proud. He'll just be proud. He loves the club just like I do, just like those boys out there show that they do. And listen, he'll be proud of, he knows every single one of those players, and he's probably coached most of them and mentored most of them. and listen, he'll be proud. His wife obviously is on the board and still massively involved in the club. And again, Mark Barrett and the chairman and his family are really close, and it'll be an emotional moment for him as well. Yeah, a Dylan, ni ar fi'n fforwelio gyda chi, nos o fawr i ddod yr S4C, tipyn mwy i ddod. Ond gobeith nawr, mae Barri gallu adeiladu ar hyn. Fi'n gwybod mae'n ystrydeb, ond am lwyfan iddyn nhw. Am lwyfan, ie. Nethon ni sôn am beth i nhw'n dod mewn i'r gêm yma gyda hyder, gyda'r canlyniadau sydd wedi bod. Mae hwn nawr yn canlyniad enfawr i nhw bwydo mewn i gweddill y tymor. Ydy, wel am noson, ni wedi cael Kane. Thanks for coming down and joining us. Party Jenner Park tonight? I'm not going. Ni mynd draw. Dyna ni, diolch am eich cwmni. Newyddion a chwaraeon i ddilyn fan hyn ar S4C. Can i Gymru i ddilyn ar S4C. Can fach i'r Barri o bosib fydd na i'w ddathlu. Diolch am eich cwmni. Hwyl fawr i chi. Ta-ra.